Tere päevast, lugupeetud kolleegid. Alustame siis päeva viimase ja tõenäoliselt ka kõige pikema ning raskemini üleelatava sessiooniga, mis on siis pühendatud algoritmide kasutamisele laborimeditsiinis. Algoritm, mida see üldse tähendab, on mingisugune astmeline tegevusjuhend millegi saavutamiseks või mingi ülesande lahendamiseks. Ja kõige sagedamine seda kasutatakse siis matemaatilise ülesande lahendamiseks, aga ka näiteks arvutiprogrammides, et need on tüüpilised algoritmid. Et see sõna ise tuleneb siis 9. sajandist, kus araabia matemaatik Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi, kelle hüüdnimi oli al-Horazmi, selle linna järgi, kus ta pärit oli, praeguse Uzbekistani territooriumil, et seda al-Horazmit siis nimetati algoritmiks, et seal see termin tuleb. 12. sajandil see siis liikus Lääne-Euroopasse ja selle ajal need tööd algasid siis sõnadega nõnda kõneles algoritmi. Ja siis tuli kõik see muu. No laborimeditsiinis on lisaks sellele klassikilisele tellimusanalüüs vastus toimetamisele viimasel ajal hakanud juurduma nii-öelda uued lähenemised. Üks on siis nimetatud kahuripauguline tüüptellimuste rakendamine teatud kliinilistes olukordades või kiiretes osakondades. Aga teine on siis tõepoolest selline etapiviisiline astmeline algoritmide rakendamine. Ja täna kuuleme siis, mida uut on algoritminduse vallas laborites viimasel ajal toimunud. Ja sisse juhatavaks ettekandeks siis sõna doktor Marge Kütilt, regionaalhaigla labori juhataja, kes räägib diagnostilistest algoritmidest üldiselt. Tere pärast lõunat minu poolt ja rõõm kõiki näha, kes on leidnud endas jõudu veel tulla ka viimasele sessioonile. Laborimeditsiin on tõesti, nagu ka kõik teised meditsiiniharud, ajas palju muutunud, nagu näha ka juures olevatelt piltidelt. Ja samas on olnud sajandeid teada, et haiguse seisundi, patsiendi, prognoosi ja kõige muu osas ütlevad meile päris palju inimese kehas olevad vedelikud. Ja ka nende välja nägemine. Nii et esimesed labori uuringud, mis hakkasid peale tegelikult ka juba antiikajal ja keskajast on kirjeldused olemas, on meil siis uroskoop ja üldse keha vedelike vaatlus. Sest ka, mis seal salata, ka tänapäeval nii uriinivärvus kui ka inimese verevärvus, kui seda tema seest välja lasta, annavad üsna palju infot endiselt tema seisundi kohta. Laborimeditsiinile hakkas ka suureks abiks oli 16. sajandi lõpus hollandlastest prillimeistrite isa ja poja Jansenite leiutis, mis sai siis aluseks esmasele mikroskoopiale. Ja järgmise sajandi jooksul õppisid inimesed siis seda uut leiutist ka erinevates eluvaldkondades rakendama ja üheks selleks rakenduseks selgus, et selle abil on võimalik näha ka haigustekitajad, et baktereid. Tegelikuses laborimeditsiini areng hakkas siiski peale eelmise sajandi 20. aastatest, ehk cirka 100 aastat tagasi, ehk kus leiti esimesed meetodid tegelikult teatud analüütide kvantitatiivseks määramiseks, nii et see uuring on meil korduses ja ka edaspidi korratav. Ja alates sellest ajast on siiski laboriuuringute hulk kasvanud väga palju ja jõudnud tegelikult ka tuhandeteni. Näiteks minu koduhaiglas, Põhja-Eesti regionaalhaiglas, on siis praegusel käesoleval hetkel 793 laboriuuringut.
Ja tore, et meil on neid palju juurde tulnud, aga sellega on jõudnud me teise liigilise probleemini 21. sajandil. Ja see on nimelt probleem laboriuuringute ületellimises. Ehk need uuringuid on palju, nendest on raske kohati ülevaadet saata ja mis seal salata, vahel jääb ka kogu selle suure segaduse arvu juures see kõige olulisem uuring tegemata. Ja samuti võivad jääda tegemata tegelikult olulised jätkuuuringud. Kuidas seda siis vältida või mis selles osas siis edasi teha? Tegelikult ju iga arst, kes saadab oma patsiendi materjali laborisse, esitab ju mõttes teatud kliinilise küsimuse. Ma tahtsin midagi teada, mul on vaja midagi kindlaks teha. Ja nüüd see on olemas ka testid, mille tellimise juures tõesti ükski arst ei vaja ei labori abi ega ka labori interpretatsiooni nagu rutiine, kliiniline keemia, tavalised hematoloogilised uuringud. Aga samas on hulgaliselt selliseid teste, mis eeldavad, et selleks, et saada õige vastus oma kliinilise küsimusel, ma pean valima õige testi. Ja no mis need kliinilised küsimused näiteks on? No näiteks küsimus, et selle ajal, kui mul on aktiivne verejooks, mida ma saaksin teada selle, mis seda verejooksu võib põhjustada? Kas mul on see õige hetk, et teha teatud uuringuid, et teha kindlaks, miks see kunagi, miks see üldse peale hakkas? Kas see on mingi kaasa sündinud häire? Kas see on mingisugune muu häire? Kliiniline küsimus võib olla see, näiteks nakkushaiguse kohta, et kas ma teen screeningut, ma arvan, et see patsient ei ole haige või ma tean, et tal on see haigus olemas, ma otsin tegelikult selle haiguse reaktivatsiooni, see on oluline praegusel hetkel. Tegelikult laborit aitaks päris palju see kliinilise küsimuse teadmine ja mis seal salata meie tulevik unistus on see, et tegelikult ka laborit saatekirjad ja info võiks natukene muutuda, et võib-olla me jõuame ka sinna maani, kus laboril esitatakse kliiniline küsimus ja me saame seda vastata, aga siin on päris pikk maa minna. Kus me praegu oleme ja mis on igapäevane probleem on tegelikult selles, et päris paljud uuringud annavad lõpliku vastuse varstile siis, kui need uuringud on tehtud lõpuni. Ehk need esmaskriiningu uuringud on kinnitavad, seda näevad ette ka ravijuhised, seda näevad ette ka meie tegelikult diagnostilised algoritmid. Ja see tekitab meis päris palju segadust, et kuidas moodi seda siis nagu tagada, et see niimoodi toimuks. Klassikaline ja kõikidele tuttav variant, et arst tellib uuringu, labor vastab selle uuringu ära. Arst leiab, et on vajalik jätkuuring, tellib jätkuuringu, labor vastab selle uuesti. Väikeses asutuses on see tegelikult väga hea skeem, kui meil on arstid, labor siin samas telefoni ulatuses. Võib väga hästi isegi toimida sellisel juhul, kui tavaliselt suures asutuses on probleem selles, et me kaotame väga palju aega. Selleks ajaks, kui ma hakkan patsiendiga tegelema, selgub, et mul on vaja jätkuuringut, mul on maha visatud tööaeg. Teistpidi on võimalus, ju kohe me tellime ära skriiningu ja kinnitavate uuringud. Ja ka see on ka väikeses asutuses, ei ole paha lugu, labor võtab maha ebavajalikud uuringud. Aga suures laboris lähevad nad kahte erinevasse töövoogu, tehakse mõlemad. Tulemuseks on asjatud materiaalse ressursi kulu tegelikult ebavajalikele uuringutele. Ja kolmas väga klassikaline ja tore mõte on see, et kui meil on esmane skriining positiivne, ma eristan raviarstile. Ka väikeses asutuses võib olla mitte paha mõte, aga kui ma kujutan, et ma teen seda ja helistan näiteks oma koduhaiglas, regionaalhaiglas konsultatiivset vastuvõttu tegevale eriarstile, siis päris sagedasti sa kohtad ära, ma ei oska öelda selle patsiendi kohta, kelle nime sa ütled, kas ta vajab jätkuuringut või mitte, ma ei mäleta teda. Mul on väga palju patsiente, me ei tea kõik oma patsiente peast. Nii ongi. Ja on võimalik siis see neljas variant, mida me tahaksime teile täna erinevates valdkondades tutvustada, ehk labor lihtsalt jätkab kinnitava uuringuga, mille taga on tegelikult kokkulepitud diagnostiline algoritm. No iseenesest laboratoorne algoritm ongi väga lihtne asi, ehk labor teeb juurde, tellib juurde lisatestid, mis siis kasutades selleks reeglina juba laboris olemas olevad patsiendi proovimaterjali ja mis käivitab siis tavaliselt esmase uuringu tulemuse peale. Ja neid juurde tellitavaid teste tegelikult jaotatakse nagu kahte liiki. Ma jätsin see, et terminid tõlkimata, kuna meil tõesti puudub kokkulepitud terminoloogia selle kohta. Aga mõte on selles, et reflex testing, ehk tõesti on reflektoorne või reflex testimine, tähendab automaatselt jätkuuringu lisamist infosüsteemi poolt. Infosüsteem muidugi ei ole nii tark, et ise oskab need sisestada, need peavad olema siiski labori poolt määratud. No näiteks PSA vahemikus 4-10 eeldab seda, et me teeme vaba PSA juurde. Selle puudus on selles, et see on väga jäik reegel, ehk kui kolm arsti tellised korraga PSA uuringud, siis tuleb kolm vaba PSA-d sinna juurde. Nii selline on algoritm.
Teine variant on siis reflective testing, kus siis jätku-uuringu valib tegelikult laboriarst ja võttes arvesse siis neid esmaseid tulemusi, kuid sageli ka on meil natukene rohkem infot selle patsiendide kohta, kuna meil haiglates on olemas elektroonsed haiguslood ja haiglalaborites on see info, lisainfo saamine lihtsam. See reegel on ka pehmem, sest ebavajalikud jätku-uuringud suudab laboriarst reeglina kõrvale jätta. See reflektiv testing tegelikult ja need edasised algoritmid eeldavad tegelikult kokkuleppeid kliinilise partneriga, sest kui ausalt öelda, meil ei ole ühtemoodi raviasutusi ja raviasutuste profiil, raviasutuste patsientuur võivad olla mõnevõrra erinevad, nii et näiteks väga hea algoritm, mis kehtib väga hästi ühes haiglas, ei pruugi täpselt sama hea olla teises raviasutuses. Ja mis seal salata, meil puuduvad ka ühtsed kokkulepitud reeglid riigisisesed ja erinevad laborite vahel on suured. Kuna midagi ei ole uut päikese all, siis vaatasin ka, mis on selle arvelt sellel teemal kirjutatud ja leidsin üsna värske 20. aastast uuringu UK-st, kus on siis osalesid siis 74 laborit ja saadeti 16 situatsiooni ülesannet mõttega, et kui palju siis neid selliste situatsioonidega teevad laborit lisauuringuid. Jõuti järeldusele, et refleks testing, eks automaatne lisamine toimub väga hästi ja see teine variant, kus laboriarst lisab juurde teste, et see vajab kindlasti harmoniseerimist, sest laborite vahelised erinevused ja raviasutuste vahelised erinevused on väga suured. Seda algoritmid eesmärgid siis on tegelikult ju väga lihtsad, selleks, mille nimel me kõik tööd teeme, et tahaks parandada tervishoiu kvaliteeti ja kindlasti hoida kokku ka ebavajalike kulutusi. Leidsin ka üsna värske 20. aasta märtsis toreda uuringu Kanadast, kus olid ka üsna häid mõtteid ja üks nendest oli see, et laborid on siiamaani tõesti keskendunud eeskätt analüütilisele kvaliteedile. Ja sellega on laborid tegelenud viimased 2 aastakümmet vähemalt, kuid toodi ka välja sellest, et hoolimata laborid järjest paranevast analüütilisest kvaliteedist suur hulk patsienti kahjustavatest vigadest tuleb tegelikult valest testivalikust ja ebaõigest tulemuse interpreteerimisest. Ja ka väga oluline mõte oli see, et teatud laboriuuringute interpreteerimine nõuab nii kliinilisi teadmisi, kui ka tegelikult teadmisi erinevate laborimeetodite iseärasustest, millega tegelikult laboriarstid oma igapäevases töös kõik kokku puutuvad. Ehk kui me küsime, et vahel, et kus see laboriarsti roll on, siis kolleegid siin koha peal see roll ongi olemas. Ja samas uuringus oli siis ka kokku võetud, et umbes 3% laboriuuringute, tähendab meditsiinikulutustel tehakse laboriuuringutest, kuid samas see mõju on oluliselt suurem, kuna umbes 70% patsientidega seotud tegevustest toetub nii või teisiti laboriuuringute tulemustele. Ja algatus, mille tulemusi ootaks huvi ja põnevusega mõne aasta pärast, on siis PARRI ehk Post-Analytical Reflex and Reflective Interventions, projekt, mille eesmärgiks oleks siis efektiivsem laboriteenus ja parem labori kvaliteet, ehk just keskenduda nendele refleks ja reflektiv testidele. Nüüd algoritmine kulutõhusust tegelikult, mida alati küsitakse meditsiinis, on suht koht keeruline hinnata ja seda on ka kõik minu poolt näidatud kirjutised, keegi ei olnud seda üritanud päriselt hinnata, sest lisakulutused on ka kindlasti algoritmide rakenduses. Need arstid, kes kommenteerivad, need peavad olemas olema. Ja lisakulutused tulevad ka tellitud testidest, kuid samal ajal me jõuame selle tulemusena siiski ajaliselt kiiremini ja samas hoiame kokku ressurssi ebavajalike testide mitte tegemisest ja samuti ka lisaproovivõttu kuludest. Ja juhul, kui me need algoritme ei rakenda, siis me põrkume kokku sellega, et meil sageli suurenevad kulutused proovivõtule ja ka muidugi aeg, kui patsientil tõesti tuleb need proove korduvalt võtta selleks, et saada siis lõpliku tulemust teada. Ja samas on ka ebavajalikele testidele, juhul kui need laborisse töösse lähevad, ka nendega on seotud ressursikulu meditsiinis. Patsientide ja arstide ajakulust muidugi rääkimata seal juures. Paar sõnaga kommentaaridest, mis on tegelikult selle algoritmide lahutamatuks osaks.
et eeskätt just kui ka rakendatakse reflektiv testimist ehk laboriarsti poolt lisatavaid uuringuid, siis eelduseks on see, et väga paljud nendest testidest on oluliselt efektiivsemad juhul, kui sinna lisatakse ka asjakohane kommentaar. Kindlasti on tellijatel erinevad vajadused, erinevatel tellijatel erinevad vajadused kommentaari kohta ja need kommentaarid tuleb tõesti ka laborisiseselt väga kindlalt paika panna, mida me kommenteerime, mitte midagi, mida mitte. Ja tõesti nagu reflekstest lisab ka automaatseid teste, siis ka sinna juurde kuuluvad tegelikult infosüsteemi poolt välja juurde lisatavad automaatsed kommentaarid, mis ka tahes või tahtmata nagu ka test tuleb valida eelnevalt selle sama labori personali poolt, mis see automaatne kommentaar on. Ja reflektiiv testimise puhul siis kommentaare lisab laboriarst võttes siis reeglina arvesse muude uuringute tulemusi. Nii, ma väga vabandan, ma läksin vist nüüd slaidi edasi. Hollandlased on siis mitmeid pilootprojekte teinud just nimelt kommentaaride koha pealt, ja tõid välja ka selle, et tõesti, et kui labor on otsustanud seda kommenteerimist alustada, siis kindlasti on, tal peab olema kättesaadav lisainformatsioon patsiendi kohta, mis seab siiski olulise eelisesse haiglalaborit, sest meil on see info kättesaamine võimalik. Küll on ka öeldud, et tegelikult kommentaare ei võib lisada ka sellisel juhul, kui lisateste ei tellita. Ja UK uuring 2009. aastast siis tegi küsitluse, et palju siis olemas olevaid kommentaare, kas need vajatakse tegelikult või mitte, siis 75% hinnati, et tegelikult kommentaarid võiksid labori uuringute juurde kuuluda ja need on vajalikud. Ja veel lõpetuseks leidsin ka toreda kirjatükki, mis rääkis kommentaaride kvaliteedist, ehk siis, et mida siis võiks nagu labori poolt juurde kirjutada. Tõesti, kommentaare vajavad eeskätt tööd alustavad arstid, kuid samas ei 700-800 üle 1000 labori uuringu. Kõikidel erialadel on olemas oma eriala labori uuringud, milles arst tunneb ennast nagu kala vees ja patsiendid, kellel ma pean uurima kõrval eriala, kasutame uuringud, mida ma tavaliselt igapäevaselt ei kasuta. Sellisel juhul on juba abi ja algoritmide ja kommentaaride saamine laborist üsna tänuväärne, sõltumata arsti kogemusest ja teadmistest. Samas kommentaaride ja nagu ka algoritmide kohta puudub praegusel hetkel maailmas ühtne konsensus, et mida me peaksime kommenteerima või mille kohta me peaksime algoritme looma. Ja kindlasti tasub need nii kommenteeritavad testid kui ka nii nagu ka algoritmid vaadata üle oma põhikasutajatega ja tõesti ka perioodiliselt uuendada seda neid mõtteid. Ükski asi meditsiinis ei ole igavene. Üsna oluline info oli ka see, et kommentaar peab lisama kliinilist väärtust ja olema selge. Et kindlasti ei ole mõtet laboril lisada kommentaar, et on tegemist hüperglükeemiaga, sellest saab iga arst isegi aru. Ja ka see, et kui me teeme kirjelduse, aga ei soovi kokku võtta, et millele selline see kirjeldus või see leid võiks viidata, et ka seda hinati tegelikult ebavajalikuks kommentaariks. Kommentaaride puhul oli ka kindlasti oluline, et peaks olema teada, kes selle on lisanud ja mis ametit see inimene peab. Et sellisel juhul me oskame ka hinnata, et kas on arstlik kommentaar, on see tulnud kuskilt, on ta spetsialistide pool, on ta bioanalüütiku kommentaar. See on väga, väga oluline, kui me hindame neid, sest labor ei ole labor, me oleme erinevad inimesed ja ka erineva erialalise ettevalmistusega. Ja ka kindlasti see, et kui kommenteerimiseks on vajalik liiniline lisainfo, siis see tuleb hankida ja kindlasti tuleb hoiduda igasugusest spekuleerimisest. Mina tegelikult võtaksin oma ettekande kokku ja annaksin sõna kolleegidele meie valdkondadest ja kutsuksin ka kindlasti üles nooremaid kolleege, kellel on veel ees eriala valik ja kes planeerivad diagnostilist eriala, et tegelikult laborimeditsiinis kogu algoritmide, kommentaaride ja sisulise arstliku tegevuse osas on meil suur kündmata põld ees, nii et kõik uued kolleegid on meile teretundud. Aitäh tähelepanu eest! Aitäh ja aega küsimusteks!
Palun. Minul oleks natuke provokatiivne küsimus. Just need samad kommentaarid viisid mind nagu selle mõtteni, et ma olen näinud väga palju analüüse, kus ongi need automaatkommentaarid lisatud ja tavaliselt jõuavad need analüüsid minuni patsientide kaudu, kes on käinud ise ja ostnud analüüsipaketi laborist. Kui eetiliseks sa pead sellist raha eest laboriteenuse müümist patsientidele? Tead, Karmen, see on väga hea küsimus. Tähendab, olles ka nii meie erialal liikudes, siis tundub, et maailmas me oleme üsna unikaalsed Eestis, et meil on see võimalus ja patsientid väga palju kasutavad. Et väga paljudes riikides ei ole isegi sellist võimalust olemas, et nad võivad küsida laboriuuringut, rääkimata saada kommentaari, rääkimata saada seda vastust otse patsientile. Eks ta on nii ja naa? Ja ma arvan, et kindlasti tuleb sellest palju segadust, kui patsientid tellivad endale jaoks ebaotstarbekaid uuringuid ja tulevad sellega kaasavad otse automaat kommentaaridega arsti juurde, need on vahel väärselt raske seletada ja patsiendi murelikkus ja tekitab lisa ja tühivisiite. Et jah, niimoodi, see ongi kahe otsaga asi, et muidugi samas meil on Eestis seisukoht, et meie inimene omab oma tervise andmeid, ehk ta võib kõike näha, et ka see on unikaalne. Nii et nii ja naa, eks me tegutseme selles valdkonnas ja tõesti kerges ei ole, nii et jõudu perearstidele. Kas veel küsimusi? Ma küsiks võib-olla korra siis veel nende algoritmide kohta seda, et on olemas kindlasti erinevaid raviasutuse siseseid algoritme ja on olemas tõenäoliselt ka üksikuid üleriigilisi algoritme, mida tänasest esindab siis see valkude uuringut oma, et kumba sina pooldad, kas raviasutuse iseärasusi arvestavaid lähenemisviise või üldisemat harmoniseerimist? Ma arvan, et kui meil on õnnestunud midagi ära harmoniseerida vabariigi sees, et siis on sellel kindlasti suurem väärtus, sest see eeldab seda, et meil on seal ilmselt vähem vigu sees ja ta on rohkem põhineb üldisel konsensusel, nii et suur lugupidamine kõikidele kolleegidele, kes on selle suure töö ära teinud, aga noh, raviasutuste sisesed ilmselt ei kao selle, nad ei sega seda selles mõttes, et need võivad olla ka konkreetsetele oludele vastavad ja lisaks, aga kindlasti on parem, suurema tähtsusega need harmoniseeritud. Aitäh, et lähme siis järgmise ettekande juurde, mis on pühendatud hüübimisuuringute algoritmidele. Ja ettekandjaks on doktor Marika Pikta, kes on regionaalhaigla labori hematoloogia vanemarst. Tere minu poolt. Hüübimishäired võivad olla kaasasündinud, omandatud, antikoagulantravist tingitud ja kombineeritud. Põhjuseks võivad olla trombotsütopeeniad või trombotsütopaatiad, von Willebrandi haigus või sündroom, hemofiiliad A, B või harva esinev C, hüübimisfaktorite defitsiit või faktorite inhibiitorid, hüperfibrinolüüsi häired, DIG, traumaindutseeritud koagulopaatiad, maksa ja neerufunktsiooni häired. Enne analüüsi tellimist tuleb selgitada välja, keda uurida, millal uurida ja millised analüüsid võtta. Veritsussümptomid ja patsientide kaebused mõnikord võivad olla väga subjektiivsed. Ja selleks, et standardiseerida selle etappi, rahvusvahelise trombuusi ja hemastaasi ühing pakkus aastas 2010 veritsusküsimustiku skoori Bleeding Assessing Tool. Webipõhiselt seda võib täita elektroonselt ja automaatselt punktide arv kogutakse internetist. Eestikeelne versioon ka olemas, täidetakse käsitsi.
ja veritsustendentsile viitab veritsusküsimustiku skooriväärtus naistel kõrgem kui 6, meestel kõrgem kui 4 ja lastel kõrgem kui 3 punkti. Aga tuleb arvestada, et normaalse veritsuskoori tulemus ei välista veritsushaigust. Screening-uuringutest pakutakse viie difiga hemogramm retikolotsüütidega, protrombiini aeg, APTT, trombiini aeg, fibrinogen ja von Willebrandi faktori profiili uuringud. Sel uuringud tuleb korrata vähemalt 3 korda 3-nädalase intervalliga välja arvatud erakorralised situatsioonid ja see on seotud sellega, et hübimisuuringute preanalüütika on väga kapriisne. Selleks, et algoritm oleks rakendatud näiteks juhtudel, kui APTT, PT või trombiini aeg pikenenud, tuleb lisada kommentaari. Näiteks veritsuse põhjuse välja selgitamine, ebaselge pikenenud APTT põhjuse välja selgitamine või vastavalt algoritmile, mis oleks saadav laboris. Rutiinselt sellega me ei tegele. Tuleb arvesse võtta võimalik veritsussoodustav muu haigus, näiteks maksa- või nerufunktsiooni langus, kildnärme haigus, hüpotireoosi foonil von Willebrand faktori süntees häirib, anemilised seisundid, hematoloogiline või muumaligne haigus. Samuti tuleb välistada isoleeritult ravimitest tingitud veritsust. Ja kordan, et lisatestide rakendamiseks tellimisel on vajalik vastav kommentaar, mis oleks arusaadav laboris. Kui me räägime isoleeritud trombotsütopeeniast, sel juhul on kasuks noorte trombotsüütide fraktsioon, mis on kättesaadav hemogrammi parameetritega ja võimaldab diferentseerida paljudel juhtudel trombotsütopeenia põhjust, nagu hüpoproduktiivne luüdi tasemel või hüperdestruktiivne perifeerses veres. Ja samuti tuleb välistada pseudotrombotsütopeeniat, mis on põhjustatud trombotsüütide agregaatide moodustamisest. Ja põhjuseks võivad olla proovivõtureeglite eiramine, kui katsuti ei ole korralikult segatud, trombotsüütide aglutiniinide esinemine või trombotsüütide adhesioon neutrofiilsetele granulotsüütidele. Sel juhul analüsaatori tarkvara väljastab vastava kommentaari ja labori personaal peab mikroskoopial hinnata, kas trombotsüütide agregaatid olemas või mitte või ei ole. Ja vastus väljastatakse vastava kommentaariga. Kui pseudotrombotsütopeenia kinnitatud, kordusuuringute jaoks tuleb kasutada katsuti teise antikoagulantiga. Alternatiiviks pakutakse magneesiumsulfaadiga katsuti või sitraadiga katsuti. Kui sinise korgiga sitraadi katsuti on kasutusel trombotsüütide hulga hindamiseks, analüsaatori tulemus tuleb korrutada koefitsientiga 1,1. Von Willebrandi profiili uuringud on grupeeritud von Willebrandi haiguse ja sündroomi diagnostilise algoritmi. See algoritm on kasutusel regionaalhaigla laboris ja mis on oluline, ta on vastavuses viimati publitseeritud rahvusvahelise juhisega ja kliiniliselt valideeritud koostöös Tallinna lastehaiglaga.
See teema on väga aktuaalne. Selle pärast, et von Willebrandi haigus on kõige sagedamini esinev pärilik veritsushaigus, mida põhjustab von Willebrandi faktori kvalitatiivne või kvantitatiivne puudulikus. Enamus juhud on kerged, veritsus võib tekida kirurgiliste protseduuride või hamba tõmbamise järselt. Omandatud von Willebrandi sündroomi põhjused on lümfoproliferatiivsed, mieloproliferatiivsed või mielodisplastilised haigused, soliidtumorid, autoimmuunhaigused, endokriinsed häired, kardiovaskulaarsed patoloogiad, ravimid või mõned protseduurid, näiteks ECMO. Ja omandatud von Willebrandi sündroomi juhtumid Eestis täiesti olid diagnoositud, see ei ole mingigi mastaasi esoteerika. Kahjuks sellel teemal, selle loengu formaadis mina ei jõua nii pikalt rääkida. Sügisel gematoloogia kuulutuse 3. mooduli raames sellest räägitakse detailsemalt, kui kellel huvi on. Võite osaleda. Otsesed sugaotsed antikoagulendid. Eestis on kasutusel dabigatran, mis on otsene trombiini inhibiitor, rivaroxaban, apixaban ja edoxaban, mis on otsesed aktiveeritud 10. Faktori inhibiitorid. Seoses doakitega see teema on väga aktuaalne ja sellel slaidil on toodud Eesti, Läti ja Leedu andmed aastast 2013. Ja siin on selgelt nähtav, et marihuana ravi osa väheneb sellest tulbast toodud eelmise aasta andmeid. Ja ülejäänud osa on dabigatran oranživärviga, roheline rivaroxaban, violetvärviga apixaban ja kollane tipus on edoxaban. Ja see tähendab, et lemmiku ineeri populaarsus väheneb. Doakite seoses küsimusi on rohkem kui vastuseid. Ja kirjanduses publitseeritud andmed mõnikord on vastuolus üksteisega. Ja küsimustes on erakorralised situatsioonid. Lõpmatu diskussioon, kas laboratoorne monitoring vajalik või mitte, kui vajalik siis kellele, missugused teste kasutada, kust võtta väärtuseid interpreteerimiseks, millal väärt võtta. Samuti korduvad tramboosid ja veritsused doakite foonil, doakite mõju hübimisteistide väärtustele ja mida tuleb arvestada doakite ravil. Erakorralistel situatsioonidel ainult 3 laborit, regionaalhaigla labor, Tartu ühendlabor, ööpäeva ringselt ja ITEKA labor tööpäeviti saavad pakkuda doakite kvantitatiivselt mõõtmist. Rivaroxabani, edoxabani, apixabani ja dabigatrani kontsentratsioon vähem kui 30. Välistab olulise ravimi kontsentratsiooni plasmas. Teadvuseta patsientidele on kasutusel madalmolekulaarse kipariini test, mille väärtus vähem kui 0,1 välistab rivaroxabani, edoxabani ja apixabani olemasolu plasmas, nii nimetatud anti-10A preparatidele. Normis trombiini aeg välistab dabigatrani olemasolu plasmast. Mis on oluline? INR, protrombiini aeg ja APTT pole usaldusväärsed doakite kontsentratsiooni hindamiseks. Sellel slaidil on toodud meie regionaalhaigla labori andmed ja siin on selgelt nähtav, et normaalse ineri foonil
osa patsientidest on korralikult antikoaguleeritud ja sama situatsioon ABDD väärtustega. See tähendab seda, et rivaroksabaani, no ühesõnaga doakite foonil võivad ABDD, PT, ineeri väärtused referentsvahemikus. Ja siin on paar näidet. Ühel patsientil apiksabaani väärtus oli 113 ja ineeri väärtus samal ajal oli pikenenud. Järgmisel patsientil apiksabaani väärtus oli kõrgem, 143, samal ajal ineer oli normi piirides. Kolmandal patsientil apiksabaani kontsentratsioon oli veel kõrgem, 156, ja samal ajal nii ineer kui APTT oli referents piiride seis. Laboratoorne monitoring. Rutiinselt laboratoorne monitoring pole näidustatud, aga toime hindamine võib osutada vajalikuks erandjuhtudel. Näiteks neeru- ja maksapuudulikuse või üledoosi korral, erakorralistel situatsioonidel, korduvate trambuuside või veritsuse foonil, ülekaalulistel, alakaalulistel patsientidel ja kellel on mitmeid doakite farmakakineetikat segavaid faktoreid. Missuguseid testid kasutada? Kolm laborit, hetkel Eestis kolm laborit, võivad pakkuda apiksabaani, rivaroksabaani, edaksabaani, anti-10A testil baseeruvad testid, ja dabigatrani määramiseks ega ring loading time. Plaanilisel haigel on veri soovitatav võtta enne järgmise doosi manustamist ja satekirjale kindlasti tuleb märkida annuse võtmise kuupäev ja kellaaeg. Enne kirurgiliste või invasiivsete protseduuride läbiviimist kirjanduses on erinevad soovitused olemas ja meie haiglas need soovitused väga edukalt realiseeritakse. Kust võtta väärtused interpreteerimiseks? Dabigatranil, rivaroksabaanil, edoksabaanil ja apiksabaanil puuduvad kindlad referentsed terapeutilised väärtused. Aastal 2018 on konsensusdokumenti alusel pakutud kokkuleppelised väärtused doakite tiip- ja baskontsentratsiooni hindamiseks. Doakite mõju hübimistestidele, seda tuleb kindlasti arvestada. Nagu ma juba mainisin, APTT, PT ja trambiini aeg võivad olla pikenenud, võivad olla normipiirides. Lupus antikoagulantide testid määratud doakite foonil on ebausaldusväärsed. Sellepärased tulemused on vale positiivsed. Ülejäänud trambuusipaneeli uuringute tulemused sõltuvad sellest, missugused metoodikad konkreetses laboris kasutusel on. Ja mida tuleb arvestada doakite ravil? Kindlasti tuleb võtta arvesse ravimite koosmõju. Veri tuleb võtta enne järgmise tableti võtmist. Kui proov võetakse suvaliselt, tuleb küsida, millal viimane tablet oli võetud, selleks, et vastus edaspidi oleks interpreteeritav. Antikoagulant ravi ajal lupus antikoagulantide uuringuid mitte tellida ja tuleb arvestada kehamassi indeksi, neeru, maksafunktsiooni
ja didimerede väärtused dünaamikas. Arnäidet. Sellel slaidil on nähtav, et EGFR-i väärtus langeb dünaamikas. Samal ajal dabigatrani väärtus tõuseb ja selle foonil langeb hemoglobiini väärtus. Patsient veritseb tasapisi. Ühel ülekaalulisel meespatsientil oli ebaselge didimeride tõus dünaamikas ja baskontsentratsiooni rivaroxabani foonil. Ja rivaroxabani baskontsentratsioon selgelt näitas, et rivaroxabani mõju sellel patsientil puudub. Ta oli ülekaaluline. Järgmine patsient oli eakas alakaaluline naispatsient, kes saabus meie haiglase hübimissümptomite ja sinikatega. Tema hemoglobiini väärtus oli 60 ja EGFR-i väärtus 12. Samal ajal dabigatrani kontsentratsioon oli 1029, mis oli 3 korda kõrgem kui oodetav pikk kontsentratsioon, selgelt demonstreeris akumulatsiooni efekti. Kõik, mida ma ütlesin doakite suhtes, on kättesaadav ainult 3 laboris Eestis hetkel. Ülejäänud haiglad on täiesti hädas, aga eriti erakorralistel situatsioonidel. Aga sellest aastast turule tuli uus uriiniribatest doakite toime välistamiseks. Pakis on 10 ribat ja tulemused on käes juba 10 minutiga ja võimalik teostada ööpäeva ringselt. Testriba võimaldab kvalitatiivselt mõõta 4 parameetrit uriinis, välistada dabigatrani mõju toimet ja välistada nii nimetatud anti-10A. Selles hulkas on rivaroxaban, apixaban ja edaxaban. Ja ülejäänud kontrollpadjakesed uriinivärvuse hindamiseks, segavate faktorite mõju välistamiseks ja neurofunktsiooni hindamiseks. Uus test oli prekliiniliselt verifitseeritud regionaalhaiglas ja üldesmärgiks oli uue testi võimalusi ja piiranguid oli hindamine kliinilises praktikas. Ja kokkuvõtteks võime kinnitada, et selle testi saab kasutada doakite toime välistamiseks uriinis lugejaga. Selle pärast, et visuaalne hinnang osa juhtudel oli subjektiivne. Ja Anticoagulation Forumi lehekülil see uus test on juba lisatud screening-uuringute rubriiki doakite välistamiseks. Lõpetades tahan mainida, et meie labor on akrediteeritud vastavalt Euroopa labori kvaliteedi standardile ja regionaalhaiglas on sertifitseeritud Euroopa hemofiilia ravikeskus, kuhu kuulub meie hemostaasi labor. Sellega mul on kõik. Nii, suur tänu. Küsimused kindlasti on, teema on väga keeruline. Mida siis soovitada nendele teistele laboritele, kellel ei ole seda screening-testi võimalust? Või tutvustades seda uut seadet, et kuivõrd, milline on selle uue seadme või riba hind, või kindlasti huvitab teisi asutusi? Screening, viimane
toasents, jah? No toasents test uriinis, teostatakse uriinis. Tulemused on kättesaadavad 10 minutiga. Vastus on positiivne või negatiivne. Ja tahan tähelepanu pöörata, et selle testi saab kasutada ainult doakite toime välistamiseks. Positiivne test tähendab seda, et uriinis võib olla doakite jakkkontsentratsioon. Selle pärast, et uriinis doakite kontsentratsioon kõrgem 10 korda ja palju sõltub sellest, millal patsient viimati uriineeris. Aga see test maksab, see riba, mis korraga määrab 4 ravimit. No mina ei oska vastata, selle pärast me ei ole veel ostetud seda. Aga Eestis selle tehnoloogiaga müüb firma Medic. Sest paljudes laborites tõesti neid ravimite otsemääramise võimalus puudub, et see on üsnagi spetsiifiline. Ja see test on väga informatiivne, eriti erakorraliste situatsioonide jaoks, kui tuleb väga kiiresti otsustada ja või ei. Rohkem küsimusi ei tundu olevat, siis suur tänu ja lähme edasi kolmanda ettekandega, mille puhul nüüd on tegemist üleriigiliselt kokkulepitud algoritmiga, mille kallas töötasid ka kolme suure haigla laborid. Ettekanne on tehtud koostöös Kaja Vaageni ja Galina Semtsovskaja poolt ning ettekandjaks on Kaja Vaagen Tartu Ülikooli kliinikumi ühendlaborist. Ja, aitäh! Tere peale lõunat kõigile! Et katsume teiega siis poole tunni jooksul läbida valkud uuringute algoritmi monoklonaalsete gammapaatiate korral. Monoklonaalne gammapaatia on üks üsna lai grupp seisundeid, mida iseloomustab ühe plasmaraku klooni proliferatsioon ja selle tulemusena hakatakse produtseerima siis immunoloogiliselt homogeenset monoklonaalset immuunglobuliini, mida nimetatakse ka monoklonaalseks komponendiks või lühemalt siis M-komponendiks. Kui me vaatame neid seisundeid, et mis monoklonaalsete gammapaatiate alla kuuluvad, siis õnneks, kui me leiame patsiendil M-komponendi, siis enamuse puhul neist ei tähenda see veel mingit rasket halva prognoosiga haigust, vaid tegemist on niinimetatud ebaselge tähendusega monoklonaalse gammapaatiaga, ehk siis ingliskeelne lühend MGUS. See on siis M-komponent ilma igasuguste hematoloogilise haiguse muude sümptomiteta. Kahjuks nüüd nende seisundite puhul keerulisemaks teeb olukorra see, et nad sisuliselt on prekanseroosid, et umbes 1% neist aastas progresseerub siis mõneks pahaloomuliseks hematoloogiliseks haiguseks, mis on siis toodud siin piruka tagumisel poolel, et nendest haigustest rääkides siis suurem osa moodustab vaieldamatult hulgimööloom, hematoloogilistest kasvajatest veel lümfoomid, leukeemiad ja Waldenströmi makroglobulineemia. Ja lisaks üsna suure osa annab siin ka see kergeahelamyloidoos, mis ei ole küll pahaloomuline haigus, kuid siiski väga raske prognoosiga. Millistes situatsioonides võiks hakata mõtlema, et äkki mu patsiendil on monoklonaalse gammapaatiaga tegu ja ta vajab spetsiifilisi uuringuid selle välistamiseks või kinnitamiseks? Esiteks, kui mingil põhjusel on määratud valgu üldkonsentratsioon seerumis ja selgub, et see on normist kõrgem, et kui meil tavapäraselt on valku 60-80 grammiliitris, siis näiteks mööloomtõve haigetel ulatub see 90-120 grammiliitris isegi.
Veel on üsna iseloomulik, et tõuseb ühe immuunglobuliini tase ja samal ajal teiste immuunglobuliinide tase on suprimeeritud, langenud. Kuna immuunglobuliinid on üheks valguks, mis determineerivad erütrotsüütide settekiirust, siis monoklonaalse gammapaatiaga haigetel on ka settekiirenenud. Veel võib piidata monoklonaalsele gammapaatiale hüperkaltseemia esinemine, sest võivad esineda lüütilised kolded luudes, kust kaltsium vabaneb seerumisse. Seletamatu neerupuudulikkus ja väljendunud proteiinuuria ja just nimelt sellises situatsioonis, kus neerupuudulikkusele või proteiinuuriale ei näe kohe mingit selgelt muud põhjust. Seletamatu seljavalu tuleneb siis sellest, et lüütilised luukolded paiknevad tavaliselt lameluudes, aga ka selgroolülides ja seal võivad tekkida kompressioonmurrud ja närvide kompressioonid. Ja aneemia nõrkusväsimus siis üldised see pahaloomulise haiguse mitte spetsiifilised tunnused. Ja sagedased infektsioonid tulenevad sellest, et normaalsete funktsioneerivate immuunglobuliinide süntees on alla surutud. Ja kui see mõte nüüd on tekkinud, peaks siis esimeses järjekorras oma mõtte kinnitamiseks või välistamiseks tellima need kolm esimest punasega märgitud uuringut, ehk siis valkude fraktsioonid seerumis meetodi järgi, me kutsume seda siis elektroforeesiks, monoklonaalsete immuunglobuliinide tüpiseerimine, ehk siis meetodi järgi immuunfiksatsioon ja vabade kappalamdahelate suhte määramine. Lisaks võiks siis ühe hooga kohe tellida ka hemogrammi viieosalise leukogrammiga, kreatiniini ja kaltsiumi seerumist ning immuunglobuliinide üldtaseme. Ja kui nüüd selgub, et nende kolme esimese uuringuga monoklonaalset komponenti ei leitud ei elektroforeesil ega immuunfiksatsioonil ja ka vabade kappalamda ahelate suhe on korras, siis on see, siis on klonaalne plasmarakuline haigus väga ebatõenäoline ja enam selles suunas edasi uurima ei peaks. Ja samuti neid monoklonaalse gammapaatia uuringuid uuesti korrata enne poole aasta mõnede juhiste järgi isegi enne aasta möödumist ei ole vaja. Kui aga nüüd on leitud monoklonaalne komponent kas elektroforeesil või immuunfiksatsioonil või on vabade kappalamdaahelate suhe kas tõusnud või langenud, siis tuleks patsienti monoklonaalsuse suhtes edasi uurida. Ja esimeseks valguuuringuks, mida need patsiendid arvatavasti vajavad, on siis valkude elektroforeesi ja immuunfiksatsioon ööpäevasest uriinist. Ja juhul, kui me leiame sealt monoklonaalse komponendi ja kui see osutub monoklonaalseks vabaks kergeks ahelaks, siis me kohe sama uuringu käigus hindame ära ka nende hulga, et see vabade kerget ahelate hulk uriinis on patsiendi jaoks ka prognostiliseks näitajaks ja edaspidi jälgitakse seda ka ravikäigus, kui see juba korra on leitud. Kui patsiendil esineb lisaks monoklonaalsele komponendile ka aneemia, neerupuudulikkus, hüperkaltseemia või leitud M-komponent on suurem kui 15 grammi liitris või siis on vabade kappalamda ahelate suhenihkes, siis peaks tegema ka luuidi uuringu, luuidi tsütoloogilise ja histoloogilise uuringu. Ja kui osutub vajalikuks, siis järgneb edasi juba täpsem gammapaatia diagnostika, siis luuidi tsütogeneetiliste ja voolutsütomeetriliste uuringutega. Biokeemilistest uuringutest määrame meil albumiini LDH, beta-2 mikroglobuliini ja C-reaktiivse valgu ning tuleb teha ka radioloogilised uuringud, et leida neid lüütilised luukolded üles. Nüüd, kui nende uuringutega igapäevaselt kokku ei puutu, siis need ei ole võib-olla nii tuttavad, et ma räägiks kõigist nendest kolmest valguuuringust põgusalt lähemalt. Et esimene
uuring siis on valkude fraktsioonid seerumis ehk seerumivalkude elektroforees. Ta tehakse siis kas keel- või kapillaarelektroforeesil. Siin pildi peal on näha üks elektroforeesi keel 30 patsiendi proovidega, aga elektroforeesi mõte on siis see, et seerumis olevad kõik valgud lahutatakse fraktsioonideks vastavalt nende molekulmassile ja elektrilaengule. Ja see keel või kapillaarelektroforeesil tekkinud muster on võimalik siis skanneerida densitomeetri abil ja saame selle keelipildi nii-öelda transformeerime selliseks densitogrammiks. Ja densitogrammi peal on võimalik mõõta erinevate valgufraktsioonide suurust ja on võimalik mõõta ka potentsiaalselt leitud M-komponendi suurust. M-komponent keelelektroforeesil ilmestub just sellise terava, selgelt eristuva vöödi või triibuna, tavaliselt siis kas gamma-fraktsioonis või beta-fraktsioonis. Ja densitogrammil on ta siis näha sellise terava nii-öelda tipu või piigina, mida see homogeenne immuunglobulin siis tekitab. See uuring kahjuks ei võimalda M-komponenti tüpiseerida. Me ei tea selle uuringu põhjal, kas see leitud M-komponent on IgG, IgA või IgM. Ja teine puudus on see, et ta ei tuvasta kõiki väikseid M-komponente. Et umbes 20% jääks diagnoosimata, kui ma ainult seda uuringut kasutaks. Ja tuvastamata jääksid just sellised M-komponendid, mis paiknevad beta-fraktsioonis, et ta nii-öelda normaalsete valkude sees peidus, kuigi laboriarsti silm on väga tundlik juba ja näeb palju patoloogiaid ära, siis nad ikkagi võivad jääda peitu. Ja et seda olukorda parandada on siis vaja järgnevaid uuringuid ja üks neist siis on monoklonaalsete immuunglobuliinide määramine seerumis, ehk siis immuunfiksatsioon. Et see on ka elektroforeetiline uuring, aga me kasutame juba antiseerumeid immuunglobuliinide raskete ja kergete ahelate vastu. Ja tänu nendele antiseerumitel on võimalik immuunglobuliin siis ära tüpiseerida, et siin näiteks sellel patsiendil on monoklonaalne komponent gamma-fraktsioonis ja tegu on siis monoklonaalse IgG-ga, kus kerge ahela tüübiks on lambda, et monoklonaalne IgG-lambda. Ja see meetod on juba palju tundlikum, kui elektroforees tuvastab ka väga väikseid M-komponente ja ka neid siis, mis on beta-fraktsioonis või polüklonaalsel foonil halvasti visualiseeruvad valkud elektroforeesi käigus. Aga ta ei võimalda M-komponenti hulka hinnata, nii et sellepärast on vaja seda elektroforeesi uuringut ka ikkagi. Ja kolmas uuring selles komplektis on siis vabade kappalamda ahelate suhte määramine. Seda me määrame siis kvantitatiivsel meetodil automaatanalüsaatoritel, see ei ole enam elektroforeetiline meetod ja kasutatakse siis nii gammopaatia diagnoosimisel, prognoosi hindamisel kui raviefekti ja remissiooni hindamisel. Ja meelde tuletuseks immuunglobuliinil on siis kaks rasket ahelat, et nende rasket ahelate järgi saab immuunglobuliin oma nime, et kas IgG, IgA või IgM ja raske ahela küljes on kaks kerget ahelat. Need on siis kahte tüüpi, kas lambda või kappa, et tavaliselt neid on enam vähem võrdselt, kappa ahelatega seotud immuunglobuliin on pisut rohkem, aga monoklonaalse gammopaatia korral hakatakse siis ühte tüüpi kerget ahelat ülehulgas produtseerima ja seda me määramegi siis oma meetodiga. Ja eriti tundlik on see meetod siis kergeahelamüloidoosi ja kerget ahelate ladestustõve diagnoosimisel. Ja kui võtta nüüd kõik need kolm valguuuringut kokku, siis saame M-komponendi tuvastamise puhul tundlikuseks 97-100%. Nüüd milleks oli vaja algoritmi? Et neid uuringuid tehakse Eestis kolmes laboris. Kliinikumis, Põhja-Eesti regionaalhaigla laboris ja Ida-Tallinna keskhaigla laboris. Aga meil, kuigi neid laboreid on vähe, oli väikesi erinevusi käsitluses. Ja ka ühe
labori või haigla siseselt kõik patsiendid ei saanud süsteemselt ühtemoodi käsitlust. Nii et eesmärgiks oligi ühtlustada monoklonaalse gammopaatia käsitlus Eestis ja tagada süsteemselt kõigile monoklonaalse gammopaatia kahtlusega patsientidele vajalikud uuringud. Ja need uuringud pisut sõltuvad siis tellimisnäidustusest. Ma räägin kohe sellest lähemalt. Ja samas tahtsime vältida nende uuringute ebavajaliku tellimist, et mitte vajalikel näidustustel ja ka kordamist liiga sageli ebaotstarbekalt. Need on küllalt töömahukad uuringud ja küllalt kallid uuringud, et ilma asjata teha ei taha. Ja Eesti laborimeditsiini ühingus on selline töögrupp nagu valkude elektroforeetiliste uuringute töögrupp ja see siis töötas välja valguuringute algoritmi ja olime kaasanud ka klinitsistidest hematoloogid, kes nende haigustega kõige rohkem kokku puutuvad oma praktikas. Ja 21. aasta suvel saigi siis see algoritm kinnitatud nii Eesti laborimeditsiini ühingu kui ka Eesti hematoloogide seltsi poolt. Algoritm ei ole kivisse raiutud, me oleme kokku leppinud, et me vaatame seda periooditi üle ja selle aasta märtsis toimuski juba esimene revisioon ja selgus, et töökäigus on ilmnenud vajadus teatud pisikeste muudatuste tekkimiseks tegemiseks selles algoritmis ja nüüdseks on siis välja antud algoritmi versioon number 2 juba. Ja algoritmi aluseks võtsime siis 2 küllaltki värsket rahvusvaheliste organisatsioonide poolt välja antud algoritmi. Ja algoritmi kohaselt raviarst tellib siis monoklonaalse gammopaatia kahtluse korral sellise uuringu nagu valkude fraktsioonid seerumis, millest ma rääkisin. Oluline on nüüd moment, et koos selle valgufraktsioonide tellimisega annab arst kaasa ka informatsiooni ja näidustuse kohta, miks seda uuringut sellel patsiendil vaja on. Ja neid näidustusi valguuuringuteks on 3, see on siis monoklonaalse gammopaatia kahtlus või välistamine, juba teadaoleva gammopaatiaga patsiendi haiguskulu või ravijälgimine ja lõpuks siis ravitud patsiendi raviefekti ja remissiooni hindamine või ka siis retsidiivitekke hindamine. Ja vastavalt sellele näidustusele lisab siis labor vajalikud jätkuuuringud. Nii et kui on tegemist monoklonaalse gammopaatia kahtlusega või välistamisvajadusega, siis lisaks valkude fraktsiooni uuringule me teeme ka monoklonaalsed immuunglobuliinid seerumis ja vabade kappa-lambda-ahelate suhte. Kui on tegemist gammopaatia haiguskulu jälgimisega, siis monoklonaalsete immuunglobuliinide tüpiseerimist ei ole vaja igakord teha, et see oleks ebaratsionaalne ja raiskamine. Et juba tüpiseeritud kloon, ravija või haiguse käigus ei muutu. Ja kolmanda näidustuse korral, mis on siis gammopaatia ravivastuse hindamine või retsidiivitekke hindamine, lisatakse jällegi alati monoklonaalsete immuunglobuliinide määramine immuunfiksatsiooniga ja ka vabade kappa-lambda-ahelate suhte määramine. Nii et kliinikumis meil see monoklonaalsete immuunglobuliinide uuring immuunfiksatsiooni abil ei ole enam arsti poolt tellitav uuring, vaid on labori poolt lisatav jätkuuuring, mille vajaduse üle otsustab labor. Vabasid kappa-lambda-ahelaid saab arst ka otse tellida, aga kui juhul, kui ta ei ole seda tellinud ja algoritm näeb ette, et neid on vaja, et siis me labori poolt lisame selle ka ise. Ja kui me oleme need 3 uuringut ära teinud, siis antakse välja tulemus. Ja see on nüüd meie elektroforeesi töörühma järgmine väljakutse või ülesanne, millega me oleme otsast hakanud tegelema, et kui kõik 3 valguuuringute tulemust on valmis, siis nad väljastatakse koos laboriarsti kommentaariga. Ja me oleme oma töörühmas kokku leppinud ka mingid teatud sellised standardiseeritud kommentaarid, et see kommenteerimine siis kõigi nende 3 haigla vahel oleks enam vähem ühtne.
Ja mõned näited siis nendest kommentaaridest, et siin on nüüd selline näide, kus on tellitud valkude fraktsiooni seerumis näidustusega monoklonaalse gammopaatia kahtlus välistamine. Me näeme, et valkude elektroforeesi uuringul, mille tulemused on siin üleval, me M-komponenti ei ole leidnud. Kappa-lambda ahelate suhe siin kohal on täiesti korras ja immuunfiksatsioonil ka monoklonaalset immuunglobuliini visualiseerunud ei ole. Ja sel juhul antakse siis välja kommentaar, mis on kollasel taustal, et seerumi valkude elektroforeesi, immuunfiksatsiooni ja vabade kappa-lambda ahelate suhte põhjal monoklonaalset gammopaatiat ei tuvastatud. Või näiteks... Jällegi sama situatsioon on tellitud valkude fraktsioonid monoklonaalse gammopaatia kahtlusel. Valgofraktsioonide uuringus M-komponenti ei leidu, immuunfiksatsiooniga ka ei leidu, aga nüüd on situatsioon, kus vabad kappa-lambda ahelad on pisut tõusnud üle oma referentspiiri ja sellega seoses on nihkesse läinud ka vabade kappa-lambda ahelate suhe. Aga ta on nihkesse läinud sellisel määral, mida me teame, et see ei ole veel iseloomulik tase monoklonaalsusele. Et on selline väike nihe, millel tavaliselt on mitte spetsiifilised põhjused, et seega siis kommentaar tulebki, et elektroforeesil ja immuunfiksatsioonil monoklonaalsed komponenti ei tuvastatud ja väike nihevabade kappa-lambda ahelate suhtes võib olla tingitud mitte spetsiifilistest põhjustest. Reeglina see on siis kas neeru puudulikus või mingi põletikuline protsess. Või veel üks näide, et jällegi valkude fraktsiooni uuringul ja monoklonaalsete immuunglobuliinide immuunfiksatsiooni uuringul ei ole monoklonaalset komponenti, aga siin on nüüd vabade kappa-ahelate tase tõusnud tunduvalt rohkem kui lambda-ahelate tase, nii et see suhe on juba sellistes piirides, kus võib kahtlustada just ainuüksi selle suhte põhjal, et tegu võiks siiski olla monoklonaalse protsessiga, mis lihtsalt elektroforeesi ja immuunfiksatsiooni käigus ei ilmestu seerumis. Ja siin me olemegi siis annud soovituse, et vabade kappa-lambda ahelate suhte põhjal jääb kahtlus monoklonaalsele gammopaatiale ja antud juhul siis esimeseks tegevuseks oleks teha 24 tunni uriinist uriinivalkude elektroforeesi ja immuunfiksatsioon. Ja vaadata, et ehk on monoklonaalne komponent liikunud läbi neerufiltri uriini ja seerumis me teda nende elektroforeesi uuringutega lihtsalt ei näe. Ja siin on siis selline tüüpiline monoklonaalse gammopaatia leid nende uuringute põhjal, et me oleme saanud valkude fraktsiooni uuringul M-komponenti, mis on siin üle 20 grammi liitris, immuunfiksatsioonil tüpiseerinud selle monoklonaalseks IgG kappaks ja siin on ka kappa-ahelate tase väga-väga kõrge, nii et selle suhte põhjal ei jää enam mingit kahtlust, et see peab olema monoklonaalne protsess, mis selle taga on. Nende kommentaaride esitamisega me ei ole veel, kommentaaride kohta me ei ole sellist ühtset dokumenti vormistanud, see on alles nii-öelda käigus olev protsess, aga valkude algoritm on kättesaadav Eesti laborimeditsiini kodulehel, kelle luvi on, et saab sealt täisteksti lugeda. Ja mina lõpetuseks tänan siis meie laborimeditsiini ühingu elektroforeesi töögrupi liikmeid, eesotsas siis töögrupi ellukutsuja ja juhataja Kalina Semtsovskajaga ja Katrin Reimand, Karel Tomberg, Marika Pikta, Liisa Kuhi, Piret Kedars ja mina ise siis sinna rühma kuulume. Ja lisaks tänan ka kõiki hematoloogide seltsi liikmeid, kes selle algoritmi kommenteerimise juures on olnud ettepanekuid ja parandusi teinud, et eesotsas siis Mariken Rossiga. Aitäh! Ja suur tänu! Kas on küsida? Kui ei ole, siis täname Kaja ja lähme edasi järgmise ettekande juurde,
milleks on siis tšöliaakia, kuidas jõuda tšöliaakia diagnoosini ja mis on siin muutunud. Ettekande on teinud koostöös Maiga Mägi ja Ilse Rinne Põhja-Eesti Regionaalhaiglast ja ettekandja on Maiga Mägi. Tere õhtust ka minu poolt ja ma tahaks teile siis rääkida tšöliaakia diagnoosini jõudmisest. Täna me ilmselt päris selleni ei jõua, aga ma räägiksin pigem, kuidas me jõudsime tšöliaakia algoritmini laboris. Tšöliaakia on tänapäeval väga lihtne haigus selles mõttes, et kõik diagnoosivad seda endal ise ja hakkavad ravima. Aga meeldetuletuseks siis tšöliaakia ehk gluteenenteropaatia teise nimega on päriliku eelsoodumusega. Ta on krooniline haigus ja siis avaldub tema nisu, rukkist või otra sisaldavate toitude söömisel. Ja haiguse põhjustavad siis teraviljas sisalduvad valgud, nisus gluteen, mille järgi ka see gluteenenteropaatia nimetus on tulnud. Udras on hordeiin ja rukkis see kaliin. Need valgud põhjustavad siis peensoole hatud, limaskesta põletiku, kus on siis hatude atroofia ja krüptide hüperplaasia, mida on siin kõrval oleval pildil näha. Kahjustunud limaskesta tõttu ei imendu siis vajalikud toitained, mis põhjustab siis erinevaid vaeguseid. Ma räägin siin ainult tšöliaakiast ja mitte teistest gluteenist sõltuvatest haigustest. Esinemissagedus on viimaste 50 aastaga oluliselt suurenenud ühelt poolt parema diagnostikaga ja teiselt poolt sellega, et on hakatud skriinima inimesi, kes on selle suhtes kõrge riskiga. Histoloogiliselt tõestatud on cirka 0,6% esinemissagedust ja üldpopulatsiooni seroloogilise skriiningul 1%. Euroopas väidetavalt on 1-2% selle haiguse esinemissagedus. Erinevate uuringute puhul naiste ja meeste suhe varieerub väga palju. Ja kõikide seagruppides võib seda diagnoosida. Rohkem kui 20% uutest patsientidest diagnoositakse üle 20 aasta vanuses. Osa neist on jäänud muidugi ka lapseeas diagnoosimata ja teised on lihtsalt haigestunud täiskasvanu eas. Esimesed teadmised on sellest haigusest juba pärit vana Kreekast esimesest sajandist, aga tšöliaakiaks nimetati see haigus alles teise maailmasõja ajal. Ja kõik juhised ja artiklid ja rõhutavad seda, et tšöliaakia on tugevalt aladiagnoositud haigus, eriti just sellepärast, et tal on väga mitmekesised sümptomid. Esineb pärilik eelsoodumus ja ainus ravi sellele haigusele on eluaegne range nii nimetatud gluteenivaba dieet. Kui tšöliaakia on juba diagnoositud, siis peab seda dieeti pidama kogu oma elu. Sel juhul vabaneb haige ka nendest enamikest sümptomitest ja ka toimub limaskesta paranemine. Siiamaani on üks kõige olulisem postulaat olnud, et tšöliaakia diagnoosi kinnitab peensoole limaskesta kahjustusega biopsia tulemus. Aga see on ka nüüd mõranema hakanud. Räägin teile tšöliaakia puhul kasutatavatest analüütidest. On kohe transglutaminaasi vastased antikehad IgA ja IgG, gliadiini vastane IgA, gliadiini vastane IgG ja endomyosiini vastane IgA Eestis kasutusel. Nüüd siia sulgudesse olen ära toonud ingliskeelses kirjanduses teisi termineid, mida kasutatakse, et ära tunda siis, kui lugeda kirjandust. Ja gliadiini vastaste antikehadega nüüd selline lugu, et tänapäeval kasutatakse deamideeritud gliadiini vastaseid antikehi, aga me jätsime selle omal ajal terminoloogirühmas selle nime samaseks, sellepärast, et kõik Eesti laborid kasutasid juba siis deamideeritud gliadiini vastaseid antikehi.
Nii et selle taga on amideeritud gliadiinivastased peptiidid. Meie algoritmi tegemise käivitas 20. aastal Thermofisher Scientificu sümpoosiumil esines professor Kalle Kurpa, kes rääkis nendel kahe aasta jooksul toimunud uute juhiste kogemustest ja saime ka kokkuvõtte sellest 18. aastal Saadampere sümpoosiumist. See nende algoritm oli sel hetkel põhines Euroopa laste gastroenteroloogide ühingu algoritmil, 2012. aasta algoritmil. Ja seal on siis kirjas, et sõliaaki haigusele viitavad autoantikehad on kohe transglutaminaasi vastased antikehad ja endomyysiumi vastased antikehad. Seal juures TTG IgA on kõrge sensitiivsuse ja spetsiifilisusega haiguse suhtes. Ja enamikes juhistes on see esmastestina soovitatav. Ja huvitaval kombel oli juba 12. aastal võimalik lastel kindlates situatsioonides võimalus hoiduda kinnitavast biopsiast. Ja nendel tingimustel, kui TTG IgA hulk on rohkem kui 10 korda üle referentsväärtuse. Lisaks on ema IgA ka positiivne ja lisaks on ka geneetiline marker positiivne. Uuendatud soomlaste juhised soovitavad siis kasutada esimese rea diagnostilise uuringuga TTG IgA koos üld IgA-ga. Ja sõliaakia diagnoos võib panna ilma endoskoopiata juhul, kui TTG IgA hulk on rohkem kui 10 korda üle referentsväärtuse ja ema IgA on positiivne. Teistel juhtudel on soolebiopsia vajalik. Et ühesõnaga diagnostikas ei pea tingimata tegema biopsiat ja histoloogilist uuringut. Siin on siis näha see algoritm, mis on soomlastel praegu kasutusel. Nii töötab. Väga raske näha. Koos siis üld IgA ja TTG IgA. Kui TTG IgA on negatiivne ja üld IgA on referentsväärtuste piirides, on sõliaakia diagnoos ebatõenäone. Kui nüüd sõliaaki IgA on positiivne, kui on üle 10 korra suurem kui referentsväärtused ja ema on positiivne, on diagnoos olemas. Kui ema on negatiivne, siis läheb edasi, jääb kahtlus sõliaakiale ja edasi läheb siis biopsiale. Ja kui IgA on madal, siis tuleb võtta kasutusele IgG-testid, kus siis, kui IgG on positiivne, üks või teine IgG on positiivne, läheb jälle biopsiale ja kui kõik IgG-d on negatiivsed, siis tõenäoliselt ei ole ka haigust. Edasi vaatasime me siis sõliaakia haiguste ja teiste gluteeniga seotud haiguste ühingu, Euroopa ühingu algoritmi ja seal on siis samuti märgitud, et TTG IgA sensitiivsus ja spetsiifilisus on ilma ravita haiguse korral circa 95% ja mida kõrgem on selle analüüdi hulk seerumes, seda tõenäolisem on selle esinemine. Ja seega on siis TTG IgA uuring kõige sensitiivsem, ehk teda saab kasutada seroloogilise esmasuuringuna sõliaakia suhtes ja endomyysium IgA uuring kõige spetsiifilisem, et loetakse kinnitavaks uuringuks. Eriti soovitav on endomyysiumi IgA antikeha siis, kui teha, kui TTG IgA on madalas hulgas, ehk siis ta on vähem kui 2 korda üle referentsväärtuse. Mõningad uuringud ütlevad ka, et kuni 3 korda üle referentsväärtuse. Kasutusel on ka deamideeritud gliadiinipeptiidid ja väidetavalt on
aga IgA siis oma sensitiivsuse ja spetsiifilisuse suhtes sarnane TTG IgA-ga. Isoleeritud antigliadiin antikehade tegemisel, kas siis üks või teine või mõlemad on positiivsed, see näitab madalat riski tsöliaakia haigusele. Ja kui nüüd esineb IgA selektiivne puudulikus, siis tuleb teha IgG-analüüsid. IgA defitsiitsus mõjutab kuskil 2-3% tsöliaakia patsiente. Ei ole olemas perfektset testi kahjuks. Ja TTG-IgA võib olla negatiivne 5-15% biopsiaga kinnitatud tsöliaakia puhul. Antikehade hulgad on sõltuvad gluteeni kasutamisest toidus. Gluteeni vähenemine või eemaldamine toidust viib antikehade hulga vähenemisele veres. Nõrgalt positiivne antikeha läheb, võib saab minna negatiivseks nädalatega ja 6-12 kuuga on juba 80% haigetest ja 5 aastaga 90% haigetest negatiivne seroloogia, juhul kui nad kasutavad ranged gluteenivabad dieeti. Ja uuringud on näidanud, et limaskesta kahjustus korreleerub antikehade hulgaga, ja sealjuures ema IgA positiivsus korreleerub rohkem hattude atroofiaga, aga mitte gastrointestinaalsete sümptomitega. Nüüd geneetilisest uuringust. Nüüd tänapäeval on seisukoht, et seda rutiinselt enam kasutama ei pea. Ja kui seda tehakse ja saadakse negatiivne tulemus, siis väidetavalt tsöliaakia diagnoos on väga ebatõenäoline. Aga kasutada sobib teda tsöliaakia väljalülitamiseks kindlates olukordades. Näiteks, kui histoloogial on marss 1-2 seronegatiivsetel patsientidel ja patsientid, keda ei ole varem uuritud, aga kes on juba kasutanud gluteenivaba dieeti ja juhul, kui seroloogia ja histoloogia on lahknevad. Soovitav on kasutada veel õdedel vendadel, ja autoimmuunhaiguste ja mõnede geneetiliste haiguste korral. Aga on ka olemas valepositiivne TTG-IgA. Ja tavaliselt on see madalamates väärtustes. Ja see võib esineda hüperkammaglobulineemia, autoimmuunsete haiguste, krooniliste maksahaiguste, kaasasündinud südamerikete ja sooleinfektsioonide puhul. Nüüd tuleks siis abiks selle geneetiline test ja endomyosiumi IgA määramine. Et rohkem kui üks seroloogiline test on positiivne, siis see räägib tugevalt tsöliaakia diagnoosi kasuks. Mars 1 esineb mitmete haiguste ja ravimite korral. Ja see, kui sel juhul on TTG-IgA ja ema IgA mõlemad positiivsed, siis oleks tsöliaakiat mõtekas kohe ravida ja korrata 12 kuu pärast biopsia ja seroloogia, kas on toimunud mingit paranemist. Kui nüüd siin juures on ema IgA negatiivne ja geneetilise uuringu tulemus samuti negatiivne, siis see välistab tsöliaakia haiguse. Ja kui HLA on positiivne, siis soovitatakse korrata seroloogia 6-12 kuu pärast. Ja kõige selle juures on 2-5% patsientidest seronegatiivsed tsöliaakia haiged. Mõistet kasutatakse siis, kui esineb hattude atroofia, patsient reageerib gluteenivabale dieedile, HLA on positiivne, ja hattude atroofia ja teised põhjused on välja lülitatud. Nüüd 20. aastal tuli välja uus versioon laste Euroopa pediaatrite ja gastroenteroloogide ühingult. Ja selles rõhutatakse edasi, et esmane uuring on TTG-IgA ja üld-IgA kombinatsioonis. Kõige lihtsam on nad määrata korraga. TTG-IgA
on esmane sõltumata vanusest, ka lastel alla 2 aasta, kui seni oli, oleme me teadnud, et nendel oleks vaja teha gliadiinid juurde, siis nüüd see enam ei kehti, nii et tuleb teha ka lastel tetegi IgA esmase testina. Ja sel ajal peab toit gluteeni sisaldama, muidu me saame, ei saame õiget vastust. Rõhutatud on, et endomyysiumi IgA gliadiinid ja tetegi IgG ei ole esmasuuringud. Ja sõljaakia diagnoos ilma biopsiata on lastel ohutu välja panna ja ravida, kui TTG IgA hulk on rohkem kui 10 korda üle referentsväärtuse ja ema IgA uuring on positiivne teisest proovist. Ja see diagnoosi panek peab olema nii-öelda jagatud otsustusprotsess arsti, vanemate ja kui võimalik ka lapse vahel. Kui nüüd TTG IgA ei ole nii kõrge, ta on vähem kui 10 korda üle referentsväärtuses, tuleb minna biopsiale, et vähendada valepositiivse diagnoosi riski. IgA puudulikus ja IgG uuringud seal juures positiivsed samuti biopsiale. Ja negatiivse HLA tulemus näitab väga madalat riskid sõljaakia haigusele, aga seal juures positiivne ei kinnita diagnoosi. Ja sümptomaatiliste laste puhul võib kasutada neid samu kriteeriumid nagu sümptomitega lastel. Siin on nüüd see väga kirju juhis, kui ma nüüd leiaks üles selle pointeri, et alustatakse ikkagi TTGA ja üldi IgA-ga ja kui see on siis positiivne, läheb edasistele uurikutele ja siin on küll välja toodud kenasti ka kõik spetsialistid, kui TTGA positiivne hulk on rohkem kui 10 korda üle, teema ema on positiivne, diagnoos on kinnitunud. Kui nüüd vaadata teist poolt, siis kui on TTG IgA on negatiivne, tuleb veenduda, et ei ole vale negatiivne ja ei ole riski hoigusele. Kui nüüd üldi IgA on madal, siis tuleb teha testid, IgG testid kõik ja edasi sellest lähtuda. Ja võimalik on siis abistavaks uuringuks geneetiline uuring. Meie töötasime siis ka oma väikese, näete, meil on palju lihtsam ja väiksem see laborisisene algoritm kui suurtel ühingutel. Me tegime sellise võimaluse, et tellida on võimalik kõik need üksikud analüüdid, aga on see, lisasime uue analüüdi, mis on TTG IgA screen, mis on seotud otse üldi IgA tellimisega, nii et kui arst valib ühe testi, siis saab ta mõlemad. Ja ega siin ka ei ole mitte midagi uut, kui TTG IgA on negatiivne, üldi IgA on vähemalt referentsväärtuse piires kõrgem, ta võib ju ka olla. Siis on tulemus sõljaakia suhtes negatiivne. Oi, nii, aga kuidas nüüd tagasi saab punasega? Nii, aitäh. Ja kui nüüd on IgA on korras, TTG IgA on nüüd siis see 2 korda üle referentsväärtuse, ehk meie puhul siis 2 korda 7 on 14, noh 15 on lihtsalt ilusam number. Lähme, me teeme edasi endomyysiumi IgA antikeha ja meie gastroenteroloogide kokkuleppel teeme ka aga IgA juurde. Ja kui need on positiivsed, üks või mõlemad on positiivsed, siis jääb kahtlust sõljaakia haigusele. Kui need on negatiivsed, siis soovitame teha geneetilise uuringu. Kui TTG IgA on kõrgem kui 15, siis
on tulemus positiivne ja kahtlus jääb tsöliaaki haigusele ja gastroenteroloog tegeleb sellega edasi. Kui nüüd on üldiga madal ja teetegi iga negatiivne, ta tõenäoliselt ka madale IgA juures on, siis teetegi IgG, aga IgG ja selles siis kas jääb kahtlus, kui on positiivne tsöliaakiale või siis abistava uuringule, geneetilisele uuringule. Mainin ära sellise artikli, kus väidetakse, mis on 22. aasta alguses ilmunud ja öeldakse, et täiskasvanutel ei ole ikkagi soovitav tsöliaakia diagnoosimist ilma histoloogiata. Ja see ei ole tulene mitte seroloogiliste uuringute vähenenud usaldusväärsusest, vaid nende laste kriteeriumite kasutamist täiskasvanutel siis takistab selline asja, et täiskasvanutel on tüsistuste diagnoosimine, et altaseme histoloogia puudumine võib raskendada hiljem tüsistuste diagnoosimist ja histoloogia võib ennustada tulevaste tüsistuste riski. Ja endoskoopia aitab diagnoosida tsöliaakiaga seotud ravitavaid haigusi, nagu eosinofiilne ösofagiit, autoimmune gastriit ja lymfotsytaarne gastriit ja loomulikult ka teisi endoskoopiaga diagnoositavaid haigusi. Nii komplitseeritud tsöliaakia kui ka võimalikud diferentsiaaldiagnoosid lastel praktiliselt puuduvad. See tõttu on lastel seda lubatud teha, kuigi ka mõnedel riikidel on see olevat ka see täiskasvanute juhistes sees. Nii, aga meie tulemused, mis me sest algoritmist saime? Nüüd sain võrrelda ka ühteist kuud enne algoritmi ja pärast algoritmi. Nüüd see TTG A-screen ja TTG A tänavusel aastal annab enam-vähem sama kokku, mis oli siis ennem TTG IgA määramise. Seega see osa on meil laboris läinud meie silmealt mööda. Arstid on ise väga tublid olnud ja tellinud TTG IgA screeninguks. Aga tehnilistel põhjustel ei ole see, me ei ole seda hallanud. Aga sellest tuleb meil nüüd siis õppida ja vaadata, kuidas me saame sellega hõlmata. Aga võrreldes nüüd neid uuringuid, siis näete, milline kokkuhoid. Eks siis meil oli TTG IgA screeni puhul saime kaks kõrgemat tulemust 522 ja nendel ei olnud algoritmi järgi vaja ema IgA-d lisada. Leidsime ka 16 IgA puudulikust, millele lisasime IgG analüüsid. Ja kõik need olid referentsväärtuste piirides. Ja nüüd TTG IgA, mis määrati 2022. aastal, nendest oli 6 positiivset 587 ja kahel nendest oleks olnud soovitav teha ema analüüs juurde. Ja TTG IgA, kui meil ei olnud 21. aastal seda algoritmi, siis me oleks oli 11 positiivset 1237 ja nendes 7 oleks olnud soovitav teha endomüüsium IgA juurde. See on jälle hea kokkuvõte, et me peame selle algoritmiga ja selle tutvustamisega edasi minema, et kõik saaks haaratud. Aga kellel siis määrata seda TTG IgA-d koos üld IgA-ga? Patsientidel, kel soolesümptomid, krooniline või vahelduv kõhulahtisus, krooniline ravile halvasti allu kõhukinnisus, krooniline kõhuvalu, kõhukaasid, korduviiveldus ja oksendamine. Siis teise gruppi moodustavad soolevälised sümptomid, kaalukadu, kasvupeetus, hiline puberteet, amenorrhea,
ärrituvus, krooniline väsimus, neuropaatiad, artriit ja artralgia, krooniline rauavaegus aneemia, mis ei allu ravile, vähenenud luude mineralisatsioon, korduv haavandiline stomatiit, herpetiformne dermatiit, hambaemaili defektid ja maksaensüümide muutused. Ja on veel niisugused spetsiifilised seisundid, kellel soovitatakse teha uurida analüüsid süliaakia suhtes. Et süliaakia haiget esimese astme sugulastel 5-10% esineb süliaakia. Autoimmuunhaigused, siin tulevad kõne alla esimese tüübi diabeet, kilpnäärmehaigused ja maksahaigused, Downi sündroom, Turneri sündroom ja IgA puudulikusega patsiendid. Süliaakial on siit cirka 10 korda sagedasem kui üldpopulatsioonis IgA puudulikus. Kokkuvõtteks, et siis esmane uuring süliaakia suhtes on TTG IgA koos üld-IgA-ga igas vanuses ja gluteeni sisaldava toidu foonil. Ja IgA puudulikusega patsientil kasutada siis IgG põhinevaid teste, ja võib arvestada sellega, et lastel saab teatud tingimustel ilma histoloogilise uuringuta. Aga süliaakia diagnoosimiseks kasutatakse koos mitmeid erinevaid meetodeid, kuid ükski neist üksinda ei ole piisav usaldusväärse diagnoosi kinnitamiseks. Aitäh, see on minu poolt kõik. Aitäh, kas on küsida? Ja palun, käsi on, aga kas on ka mikrofon seal? Et seal oli kirjas, et peab olema gluteeni sisaldav dieet, aga kui äkki mingil põhjusel nisu üldse ei söö ainult otra ja ruukist, kas siis see algoritmi ikka töötab? Jah. Aitäh. Nisus oli gluteen. Odras ja rukkis olid teised valgud, mis põhjustavad seda haigust. Siin oli jah selgelt näha nüüd uuringute arvu vähenemine algoritmi rakendamise tagajärjel, aga küsiks ka seda, et kas neid serioloogilisi markereid kasutatakse ka ainult diagnoosimise puhul või on mingid muid rakendusi? Neid kasutatakse ka ravi jälgimisel, et kas on... Esiteks juba, kas on patsient dieeti pidanud ja teiseks sellega saab siis nagu ennustada seda soolekahjustust ja soolekahjustusega kaasnevad ju palju muud vaegused. Selge, aitäh! Aitäh ja viimaseks ettekandeks, me oleme üllatuslikul kombel ajast 20 minutit ees. Aga viimaseks ettekandeks siis siirdume dermatoloogia valdkonda ja räägime vahelduseks naha seenhaigustest ning selle diagnostilistest algoritmidest. Ja ettekandjaks on doktor Raili Randoja kliinikumi ühendlaborist. Palun. Tere õhtus siis minu poolt. Ja ma tahaksin seekord siis tutvustada ühendlaboris juurutatud naha seente algoritme. Nii, lihtsalt meeldetuletuseks dermatofüütidest, et need on siis seened, mis kahjustavad inimese keratiniseerunud kudesid. Me räägime küüntest, nahast, juuksed, kehakarvadest. Kirjanduse andmetel tegelikult öeldakse, et kuni 20% täiskasvanutel on see probleem. Muidugi vanuse tõustest ehk üle 70-aastastel räägitakse juba 50%. Nii. Ütleme küünte kui põhiliselt jalgade dermatofüütidest. Põhiliselt siis perekonnad, kes need põhjustavad, on trihofüüton, mikrosporum ja epidermofüüton. Ütleme nii, et taksonoomias seoses molekulaardiagnostika arenguga ei ole veel kõik selge. Et juba osad käsiraamatud räägivad ka perekonnast nanitsia, ehk mikrosporumi osad liigid öeldakse, et on nii piisavalt erinevad, et on omaette perekond. Ja
keegi ei oska praegu täpselt öelda, vähemalt mükoloogid, kui palju neid liike siis täpselt on, kes siis inimestel põhjustavad seenhaigusi. Et see on veel muutuv number. Nii ja leviku keskkonnalt siis on nad siis antropofiilsed, soofiilsed või geofiilsed. Et loomulikult kõige rohkem inimestega on seotud antropofiilsed, ehk see on siis otsene kontakt inimeselt inimesele või ka siis infitseerunud saastunud esemetega. Et sentele meeldib meie moodne ja urbaniseerunud ühiskond, ehk basseinid, veekeskused, tushiruumid, riietusruumid, on teatud spordialad, mis on rohkem eksponeeritud või on, neile meeldib rohkem, meeldib kontaktsport, meeldivad maratonijooksjad, ehk kus on niiske ja kus on piisavalt soe või kus on jalanõud piisavalt kaua jalas, et on ka uuringud, kus öeldakse, et näiteks 80% sõjaväelastest on põhjustab ja on, ütleme, dermatofüütide haigusi, sest lihtsalt päevotsa on jalanud jalas. Lisaks riskifaktoritena muidugi tuleb diabeet, rasvumine ja immuunsupressioon. Soofiilsed ehk, need on siis need juhutumid, kui inimeselt või vastumilt loomalt saab see seen inimesele, et võib olla otsene kontakt loomaga, võib olla samamoodi infitseerunud keskkond. Siin näiteks toodud mikrospoonis kaanis ehk kassid, koerad, ekviinum, hobused, meriseat, isegi siilid võivad anda või omada dermatofüüte, mis võivad teatud juhtudel inimestel olla piisavalt haiguse põhjustajad. Ja geofiilsete puhul ehk pinnasest dermatofüütides siis räägitakse praegu ainult sellest nanitsia gipsiumist, ehk mis varem oli mikrosporum, mis võib inimestel teatud juhtudel tekitada infektsiooni. Ja nagu me kõik teame, et lokalisatsiooni alusel siis jaotatakse dermatofüüdid kas jalgade, küünte, peanaha, käte, silenaha, keha, kubeme või näonaha, habeme dermatofüütiks. Kui me räägime praegu Euroopast, siis Euroopas öeldakse ja uuringute alusel, et 70% on tõesti räägime trichophytom rubrumist. Järgmisena tuleb siis trichophytom interdigitaale. Ja peanaha puhul siis mikrosporum kaanis. Samal ajal, kui veel öeldi, et tänu krisofulviinine on mikrosporum autooni täiesti Euroopast kadunud, siis seoses migratsiooniga tuleb juba teatud liigid tagasi Euroopasse. Ehk on uuringud näitanud, et näiteks 80% teatud piirkonna Aafrika lapsed on nakatunud mikrosporum autooniga. Kui me toome näiteks Ameerika Ühendriigid, siis seal on samamoodi, kui veel mõned aastat tagasi kirjanduses oli põhiliselt uuringud, kes ütlesid, et on trichophytum rubrum, siis nüüd räägitakse trichophytum tonsurantsist, sest migratsioon Lõuna-Ameerikast on nii piisav, et juba teatud lõuna osariikides on trichophytum tonsurants võtnud ülekaalu. Et siin on lihtsalt toodud põhitekitajate näited ära. Nii, aga kõige rohkem, nagu ikka, on räägime küntesendest, et on ühomükoos. Ja miks ta on oluline, on sellepärast, et tegelikult dermatofüüdid põhjustavad ainult 60-70% nendest infektsioonidest. Ja põhiliselt tekitajad on siis trichophytum rubrum ja trichophytum interdigitaale. 20% tegelikult nahaseen kahjustustest on põhjustatud hallitussente poolt, ehk seal on nagu kõige rohkem tegelikult scopulariopsis previkaulis ja edasi tulevad siis acrimonium, aspergillus, fusarium. Mykoloogid omavahel seal vaidlevad, kas see on saastus, kas on infektsioon, seda ei oska meie öelda. Me võime öelda, et tegelikult inimestel nad põhjustavad põletikku. Ja 10-20% on tegelikult põhjuseks hoopis kandida ehk erinevad pärmiseened. Ja mis on siis diagnostika? Diagnostika põhilised soovitused on siis mikroskoopia, külv ja PCR.
Räägitakse ka patohistoloogiast, aga seda üldiselt rutiindiagnostikas eriti ei kasutata. Mikroskoopia eelis on see, et on tõesti hästi tundlik. Ta vastus tuleb kiiresti. Tegelikult me kasutame 20%-list kaaliumhüdroksiidi, et see on tegelikult tunni ajaga on see vastus olemas. Aga ta ei ole tõesti spetsiifiline, ehk need seeneniidid, eosed, artrokoniidid, üüfid, mis leitakse, ei ole iseloomulikult alati ainult dermatofüütidele, vaid seentele üldisemas mõistes. Külv on siis väga tundlik, ütleb teile täpselt liigi, aga ta ei ole piisavalt tundlik ja sensitiivne. Ja PCR, mida küll loetakse ja kirjandus ütleb, et ta on nii kõige tundlik kui kõige spetsiifilisem metoodika, siis tema probleemiks on tegelikult see, et on vähe kitte. On erinevad kitid, ehk mõned võtavad liigid välja, mõned võtavad perekonnad välja. Mõned ütlevad, et nad võtavad trichophytum selle rubrumi kompleksi, ehk mis sisaldab 5 liiki või võtavad trichophytum metagrophytus teatud liigid. Ehk seal peab väga täpselt näpuga järge ajama, mis kitiga ja mida ta välja võtab. Siis rääkimata oleneb see, kust maal see kit on toodetud. Ehk tuleb vaadata, et kõik need liigid, mis näiteks Euroopas on, võtab see kit välja, kui ta on toodetud hoopis Koreas, Ameerikas, Lõuna-Ameerikas või kuskil mujal. Ja meie algoritm sai tegelikult aastast 2018 alguse, kui meie mikrobioloogia laborijuhataja Krista Lõvjukene ütles, et me teeme liiga palju külve. Et meil oli sel hetkel võimalus arstitel tellida nii mikroskoopiat, külvi kui ka PCR-i. Ja PCR-i tegelikult kit on siin ära toodud, et tegelikult olime seda 5 aastat teinud ja meil oli tõesti selline kit, mis siis ütles ilusasti välja trichophytum rubrumi, kuid ta ei ütlenud, ei eristanud nahasente liiki. Ehk ta võttis 11 nahasente liiki kõik koos ja ütlesime siis nahasente DNA. Proovimaterjalid millegi pärast olid meil isegi tampooni materjal, mille me siis kohe muidugi lõpetasime ära, sest tegelikult selleks, et saada kvaliteetset vastust, nagu ma arvan, kõik teevad, peab olema ka kvaliteetne proovimaterjal. Ehk tegelikult sobib tõesti nahakaabe, juukse juured, küüned. Et kõigepealt siis vaatasime kirjandust. Me vaatasime, mida muu maailm teeb. Ja ega me sealt eriti palju abi ei saanud, sest et mikroskoopia ja kui te tahate liiki teada, siis tehke juurde külvi või natti või PCR-i. Selle peale me siis mõtlesime esimese hetkena, et kõigepealt vaatame, kas me leiame kiti, mis võtab siis kõik dermatofüüdid, mis vähemalt Euroopas on, võtab hõlmab ära. Ja sellele lisaks siis me juurutasime sellise nahasente täiendatud paneeli, mis siis võtab 11 liiki ja annab eraldi liigi nimetusena tulemuse. Et lootsime niimoodi, et kombineerides kahte kitti, saame me vähendada niimoodi külvi ja loomulikult ka kiirendada diagnostikat. Et kui külm võtab vastus 3-4 nädalat, siis tegelikult PCR-i vastus tuleb ühe päevaga. Me küll tõesti ei teinud teda iga päev, aga hiljemalt nädalajaga oli tegelikult vastus olemas. Ja vaatasime siis kõigepealt need meie külvi tulemusi, mis sel hetkel meil olid, ja me vaatasime, et tegelikult 44% ehk meie edetabelis oli trichophytum rubrum, mida me tegelikult saaksime mõlema PCR-i kitiga kätte. Lisaks oli ka muid trichophytumi liike, mida me leidsime, et tegelikult me hõlmame ära kuskil 60% vähemalt nendest dermatofüütidest ja me saame tegelikult vähendada niimoodi külve. Vaatasime ka tõesti täiesti konkreetselt tulemusi, ehk võtsime kokku meie DNA metoodika tulemused, neid oli siis 662 tulemust ja vaatasime, kas annab sealt algoritmi teha. Et kõigepealt siis trichophytum positiivsed, millel siis nahasente DNA oli negatiivne, me leidsime, et tegelikult kuna trichophytum rubrum on põhitekitaja, sealt edasi minema ei pea. Aga kui nahasente DNA on positiivne, siis tegelikult on meil võimalus
teha see teine laiendatud paneel juurde, ehk me saame hõlvata niimoodi praktiliselt kõik dermatofüüdid. Probleemiks, mis me leidsime ja olime kindlalt, tekib siis, kui trihofüütum rubrum on negatiivne ja et mis siis edasi teha. Ja me arvasime, et äkki aitab preparaat. Ehk kuna me vaatasime paralleelselt tulemusi, siis me leidsime, et preparaatides tihti peale leid olemas. Ja kui nahasente DNA on positiivne, siis läheme laiendatud paneeliga edasi. Nii et mõtlesime siis preparaadi peale, et kombineerime PCR-i koos preparaadiga ehk mikroskoopiaga. Et me teadsime, et enamus juhul tegelikult kasvavad pärmid ja noh, ütleme aspergillused, ehk on tegemist mitte dermatofüütidega, teiste hallitusente ja pärmisentega. Ja sellisel juhul oleks kõige mõistlikum teha tegelikult külv. Ja edasi minna siis maldiga, ehk me saaksime niimoodi ka kiirendada seda protsessi. Ja kui meil olime need ettepanekud või enda mõistes tulnud headele ideele, siis me loomulikult istusime kokku nahaarstidega. Nahaarstidega ja nagu ikka, osad haarasid kohe sellest mõttest kinni, osad, nagu kõik me oleme oma harjumuste ohvrid. Ehk siis me leppisime kokku, et me teeme võrdluskatse. Et arstid tõesti, nahaarstid tellivad nahasente DNA paneeli ja mikroskoopia, ja meie siis teeme omalt poolt juurde nendel, kellel on positiivne mikroskoopiline leid, nii nahasente DNA paneeli kui ka külvi. Ja vaatame, mis tulemused me sealt saame. Et kõigepealt me lõime materjalid lahku, ehk vaatasime küünekaapet ja vaatasime siis nahad ja juuksed erinevalt. Ja küünekaapetes siis enamus tulemustega olid ootuspärased, ehk tõesti negatiivsetel ilusasti 20 kokku oli 48 neid uuringus osalevateid patsiente ja enamusel ilusasti klappis, ehk me leidsime 7, mille puhul siis tekkis küsimus, et kõik tulemused oma vahel hästi ei klappinud. Et me saime siis nahasente paneel, küll nahasene positiivselt ja nahasente teine paneel ütles meile ka ilusasti liigi. Aga külv, kas siis andis negatiivse tulemuse või noh, ütleme materjaliuse vähesuse tõttu, ei olnud ka kvaliteetne tulemus, ehk päris hästi ei aitanud meid. Ja siin tuli välja ka muidugi see PCR-i, mida mõjutab see, et igasugune lakid, muud asjad, ehk me nägime ka ära, et aegad PCR ei tööta. Ehk siin on ilusasti näha, et sisemine kontroll ei tööta, alati kõik ei tule välja. Aga leppisime siis nahaarstidega tegelikult kokku, et küünekaapete puhul läheme proovime kõigepealt siis algoritmi niimoodi, et hakkame siis nahasente paneel mikroskoopia, kui siis on kõik positiivne PCR-is, läheb vastus negatiivsena, edasi ei lähe. Kui on rubrum positiivne, kas siis koos nahasente paneeli positiivsega või mitte, läheb vastus rubrum, edasi me ei lähe. Ja kui siis on nüüd nahasente DNA positiivne, rubrum negatiivne, siis olenevalt sellest, kuidas arst on ütlenud meile sisendparameetrina, kuidas tema soov on, kas me läheme siis laiendatud nahasente paneeliga ülesse? Ehk jah, me anname laiendatud paneeli vastuse, kui ei, siis jääb lihtsalt see, et nahasente DNA on positiivne. Ja kui on nahaseened rubrum mikroskoop, tähendab nahaseened ja rubrum negatiivne ja mikroskoopia positiivne, ja kui arst soovib külvi, siis alati läheme ka külvi peale edasi. Nii, ja nahakaaped, neid proovimaterjali muidugi oli sel hetkel meil tunduvalt vähem, kuid me nahaarstidega mõlemad, nii ütleme nii laboripool kui nahaarstid, olime nõus sellega, et võib-olla läheksime otse edasi laiendatud paneelile. Et me jätame selle ühe etappi vahelt ära, vaid lähemegi kohe laiendatud paneel. Kui tuleb positiivne, on positiivne, kui tuleb negatiivne tulemus ja samamoodi mikroskoopia on positiivne, siis läheme külvi peale. Siis tuli muidugi vahele korona
Ehk meil oli tegelikult plaanis, et me vaatame mingit aega seda, kuidas see algoritm töötab, vaatame, kuidas tulemused on ja tuleme uuesti kokku. See meil ei õnnestunud. Aga me olime kokku leppinud, et kui mingigi probleem või midagi on, palun helistage. Et helistage, vaatame kõik need eri juhtumid ja eri asjad üle, et muudame siis jooksvalt seda algoritmi. Ja tegelikult viimane muutmine, nagu te näete, on lausa 21. aast, 2021 aasta alguses olnud. Et põhimõtteliselt see on see algoritm, mis on meil ühendlabori kodulehel. Et põhimõtte on kõik sama. Ainuke, mis me siis tegime selgelt, kirjutasime lahti klitsistide soovil, et kui me külve ei teosta, siis me automaatselt teeme natti koos mikroskoopiaga, ehk PCR mikroskoopiaga, et see proovimaterjali lähe raisku ja me kõik saame ühtemoodi aru. Suurem muutus muidugi oli mikroskoopia koha pealt. Siiski me tulime arstide soovile vastu, ütleme nii, et mingil määral natuke lõdendasime, ehk teatud juhtudel me olime nõus, et mikroskoopiast on rohkem abi, üksi kui millegiga koos. See on see, et kui on tihtdiagnostikalised, sest loomulikult on nii nahal kui seentel muid haigusid veel peale dermatofüütide, ehk teatud juhtudel tihtdiagnostiliselt see mikroskoopia lihtsalt aitab, ehk negatiivne tulemus on piisav ja see on ootuspärane, mida nad ootavad selleks, et välistada lihtsalt sente diagnoosi. Ja viimoodi me siis ka panime täiesti niimoodi ilusesti kirja, et me kõik saaksime ühtemoodi aru, et me lubame teatud juhtudel täiesti teatud, ütleme nii, metoodikaid ka eraldi üksi tellida. Ja vaadates nüüd siis selle perioodi tulemusi aastal 2017-2021, siis külv on meil, ehk millest kõik pihta hakkas, on meil oranž värv, ehk meie eesmärk, nagu me alguses tahtsime, et me vähendame külvi. Selle me suutsime täita. Tõesti, protsentuaalselt vaadates 2017-2008, kui alustasime, siis nüüd on tunduvalt vähem külve. Ja oleme tõstnud või ütleme, meie algoritmid on tasakaalustanud kõikide metoodikate kasutamist ja meie mõistes paremuse suunas. Vaadates eraldi täiesti, siis täiesti loogiliselt on esimesel kohal siis DNA ja mikroskoopia, ehk need on see põhi, ehk screening-analüüsina tulevad on kõige suurem analüüside maht. Neist siis ühel kolmandikul juhtudel on need, mille puhul siis arstid on tahtnud juurde külvi ja nõnda nimetud siis ravi, kas ravi hindamiseks, sest et me teame, et 20-30% ravi pole alati edukas, et ravi hindamiseks tagantjärgi on siis ka preparaat või külv. Ja noh, kõige vähem loomulikult võetakse külvi üksi, pigem võetakse seda või tellitakse seda kombineeritult. Ja vaatasime ka siis protsentuaalselt, kuidas on meil muutunud, ehk kuskil siis need, siin on nüüd kokku võetud nii laiendatud paneel kui ka naha sente paneel, ehk kuskil sellest 1400 uuringust, kuskil 25% on meil positiivsed tulemused, külvi 400 uuringust on kuskil 30%, positiivsed ja mikroskoopia on loomulikult kõige rohkem positiivsed, aga nagu te näete, mikroskoopel on tärn, et alati ei ole need leid, ei viita dermatofüütidele. Ehk alati ei ole tegemist seal ainult hüüfide või antrokoniitidega, tihti peale on seal seeneniidid ja muu leid ka. Ja uuesti vaatasime siis üle, kuidas on meie külvid ja kuidas on nende külvide tulemused ja nüüd siis need nõnda nimetud paneelivälised mikroobid moodustavad 85% meie külvidest. Ehk need samad kandidad, Acrimonium aspergillused ja Scopulariopsised, kõik need on ikka ilusasti esindatud, aga väikse osa moodustavad siin päris lõpus, värviliselt ära toodud, on siis need, mis on meie probleemsed, kus teatud juhtudel ei ole meil siiski kadunud probleemid, ei ole probleemide vaba ühtegi metoodikat ja tegelikult see tihti peale on proovivõtt.
ja proovimaterjal on see, mis on meie kõige suurem probleem. Et me oleme näinud seda, et küünetükid, mida kõige rohkem tahetakse saata, ei ole tegelikult kõige parem proovimaterjal, vaid kõige parem proovimaterjal on küünte lihvimismaterjal. Ehk seal need seened kõige paremini jaotavad ära ja seda materjali saab ilusasti jaotada mitme metoodika vahet. Sest küünte tükikestel me oleme näinud, kus ühes tükil on see seen olemas ja me saame selle positiivse, teises ei ole, aga me ei suuda seda ühte küünt niimoodi jaotada, et see kõigile kolmele metoodikale ideaalselt jaotub. Ja loomulikult proovimaterjali vähesus. Ehk aegalt me saame aru, muidugi on raske seda materjali kätte saada, eriti kui me räägime naha seentest, aga selleks, et see algoritm, ütleme, annaks võimalikult palju vajaliku informatsiooni, selleks peab olema adekvaatne materjal piisavas koguses. Ja lakid, salvid ja muud. Et on meil küll eeskirjades ilusasti öeldud, et kõigepealt peske nahk puhtaks ja küüne puhtaks etanooliga ja siis võtke proovi materjali, aga alati seda ei toimu ja kõige rohkem kannatab sellest just PCR. Ehk need kollased, punased, mis on kõige lõpus on tegelikult tihti peal inhibitsioon. On see, et meil lihtsalt tänu nendele ebavisvõttes paslamasladele lihtsalt see inhibeerib meie reaktsiooni ja me ei saa seda adekvaatset vastust välja anda. Ja nagu ma olen öelnud, tihti peale me tuletame arstidele meelde, et selge see, et ravi jälgimisel, kui te tahate elusorganismi, siis PCR ei sobi, vaid nagu ma ütlesin, siis me soovitame mikroskoopiat ja külvi. Ja kuhu edasi? Me ise oleme veendunud, et ega me oleme praegu ühe etapi läbinud. Arstid on harjunud nende algoritmidega, meie oleme laboris harjunud algoritmidega. Meil käib pidev koostöö osakondade vahel, vaatame ja võrdleme oma tulemusi, kui edukad me keegi oleme. Ja tegelikult tuleb turule järjest uusi PCR-kitte. Praegusel hetkel ei ole mina veel näinud kitti, mis ta ütleb, et ta 100%-iliselt asetaks külvi. Aga juba 80%-ilised asendused on olemas, nii et seal on muutused. Teiseks on muidugi suur probleem meile praegu see, et Euroopa direktiiv, mis selle aastal välja tuli, ehk CE-IVDR. Me vaatame nüüd, palju meil kitte üldse alles jääb Euroopa turule, sest me võime olla fakti ees, et meile jäävadki mõned üksikud, sest et nagu ma ütlesin, ma ei usu, et Korea või Ameerika Ühendrikud või Lõuna-Ameerika on huvitatud CE-IVDR-i märgi saamisest. Venema kitid, mis jah, mingil hetkel olid isegi Eesti turul, siis nüüd praegusel hetkel selge see, et neid me enam ka kätte ei saa, rääkimata igasugustest ka Euroopas erinevate, noh ütleme nii, spin-off firmade kitidest, need kõik kaovad. Et me vaatame, mis meil üldse turule jääb. Loomulikult teaduses öeldakse, järjest rohkem räägitakse sekveneerimisest, restriktsioonianalüüsist, ütleme nii, et praegusel hetkel puudub mul veel usk, et need jõuavad rutiinlaborisse. Ta on väga vajalik, et taksonoomia saaks korda, et me saaksime kõik ühtemoodi liikidest aru, aga tõenäoliselt rutiinlaborisse seda veel ei tule. Nii et me arvame, et meie algoritm on muutuses. Nii nagu me praegu oleme näinud, et iga aasta oleme midagi natuke kohendanud, me arvame, et see kohendamine ja muutumine jätkub olenevalt situatsioonist, mis toimub turul ja meie ainus soov on veel see, et äkki me saaksime lõpuks siis nahaarstidega ka lõpuks maha istuda ja vaadata, saada nendelt tagasi side, et kuidas nemad siis suhtuvad sellesse algoritmi ja kas nende jaoks on praegu siis kõik soovid ja vajadused täidetud või mitte. Ja tänan tähelepanu eest ja loodan, et kõik need liigid ei taba teid. Ja jäävad ainult siia slaidile. Need liigid tabavad meid kindlasti, aga kas on küsimusi? Ja viimast ettekannat läheb ikka küsimustega lõpetada. Ma tahaks küsida selle CE-IVDR kontekstis, et 26... Kutsa talvasti on kuulda. Ma ei tea, okei, nii vist on parem, jah. Et 26 mai kukub kohe nädala pärast, et siis nagu see uus direktiiv jõustub. Jah. Et
on ülemineku aeg ja vana regulatsiooni järgi sertifitseeritud kittidele, mis on vist 3 aastat umbes, et kas teil neid on kasutusel ja kas teil on mingid in-house lahendus nagu alternatiiviks, et tõesti see maastiku puhastamine tuleb ilmselt kiire ja karm. See kittidest, jah, see muutus tuleb kiire ja karm. Me oleme rääkinud küll in-house'ist, sest et Euroopast, ütleme ausalt, enamus laboritel on tegelikult in-house kasutusel, aga me veel ei taha sellele teele minna. Me praegu veel loodame, et jäävad, sest et Euroopas tegelikult Saksamaalt on mõningased ikkagi kitid olemas, on teatud firmad, kes on spetsialiseerunud, ütleme, tervatofüütide seente PCR-diagnostikale. Et meie lootus on praegu veel selle peale ja eks me siis 3 aasta pärast vaata. Me arvame muidugi, me teeme natuke varem selle otsus ära, et kui me ikka hätta jääme, siis tuleb valideerida ja tuleb ise midagi välja mõelda, sest ma arvan, et PCR-diagnostika enam ära ei kao sente diagnoosimises. Ma küsin, kuna see DNA testide sertifitseerimine on nii kuum teema, et aga kas kliinikumil nagu oleks mingit soovi ise võtta selle, et võtta mingi test ja minna uue sertifitseerimise selle regulatsiooni järgi? No in-house on ju see, et in-house kohe kukub jälle ära, kui keegi tuleb selle sertifitseeritud testiga turule. Me, ütleme ausalt, me päris nii ei ole seda teemat mõelnud. Me oleme rääkinud küll, et tuleb valideerida ja me oleme teatud PCR-i metoodikaid juba ära valideerinud. Me oleme selle teemaga alustanud. Aga seda, et nüüd kõik selle peale minna või see võtta üle, ütleme nii, me mõtleme selle peale veel. Nii, ja täpsustuseks, et kõikide nende liikide täpne määramine, kui palju see nagu kajastub selles ravi, erinevas ravis? Seal on tohutu palju eri liike. Seal on tohutult palju eri liike. Praegusel hetkel on need raviskeemid tõesti olenevalt, kas me räägime juustest, küüntest, kehanahast, on erinevad. Selge see, et noh, mikrosporum perekond ehk peanahk, et sellele soovitatakse teistmoodi ravi, ja mitte ainult lokaalselt, et on liigid teatud hetkedel väga olulised. Ehk selles mõttes me saame klinitsistest väga hästi aru, et nad mõnikord tahavad liigi täpsusega teada ja ei lepi ainult sellega, et me ütleme, et see on näiteks trihofüütoni perekond või mikrosporumi perekond. Et nende soov on tegelikult õigustatud. Selge. Suur tänu, Raili. Et sellega me oleme siis sessiooni edukalt ja enneaegselt ammendanud ning noh, kokkuvõttes võime öelda, et kogu selle algoritminduse tralli eesmärk on tõenäoliselt ikkagi jõuda täpsema diagnoosini ja teha seda kuidagi ökonoomsemalt või ratsionaalsemalt. Et selleks need tohutud pingutused. Aga täna me kõiki, ja teid on üllatavalt palju, kes te iseenesest sellise eriala vastu olete siin huvi tundunud. Nii et sügav kummardus teile, suur tänu osalemast, suur tänu lektoritele ja ma saan aru, et meid oodatakse ka õhtul pittu. Nii et kohtumiseni.